teeme siis saadet . tere tulemast , kallis Rakett69 tulihingeline fänn või lihtsalt inimene , kes tuli , et näha Youtube'ist teisi inimesi , kes räägivad , kui suured tulihingelised fännid on , nemad Rakett69 saatele . minuga on täna siin Karoliine . Karoliine , et te juba teate , sest et eelmisel pühapäeval te nägite teda Matsiga vaatamas Take Offi saadet , mis on siis Luksemburgi versioon Rakett69-st . kui te veel ei ole seda vaadanud , siis kumbas nurgas see on ? ma ei tea , kas see on peegelpildis või ei . seal nurgas . minge , vajutage sinna üles nurka , näete eelmise nädala videot . ja , ja miks ei ole Matsi siin , väga hea küsimus . Mats ise ka ei tea , et teda ei ole siin . Mats arvab , et me salvestame temaga seda saadet , aga noh , vaatame siis , mis saab , kui Mats ka kohale jõuab . seda ilmselt näete juba rohkem homme . kahekümne nelja tunni pärast . kahekümne nelja tunni pärast , tere , Karoliina . tere , Raid . kes sa oled , kust sa tuled , miks sa oled täna raketisaadet vaatamas ? ma olen täna Raketisaadet vaatamas , sest et ma ei tea neid ülesandeid . välja arvutad seda üht ja millal sa ise tegid , aga ma arvan , et selle pealt saamegi alustada vaatamisega . paneme käima . teaduskarusselli rakett kuuskümmend üheksa pöörleb täiskiirused . miks see nagu null jookseb ? kas see valem on õige või see on vale ? ma ei usu , et see on sada kakskümmend meetrit okay. . ongi õige . eelmisel korral tabas raketlasi torm ja lahendust vajasid elektri probleemid . Yes. mis lahendusi eelmine kord oleksid teinud sellele , kas pallilahenduse või pendilahenduse või sinu jaoks on ka mõlemad pendilahendused nagu Matsi jaoks ? ma saan aru , Mats , sest minu jaoks nad ei ole mõlemad pendlid , ma oleks teinud jäiga pendli , mis nagu . ehk ja, siis pendli. sümbioosi kõikidest nendest lahendustest <laughs> . ehk et pendli . ülemiste tehnoloogialinnakus Rakett kuuskümmend üheksa teadus stuudiotest . tead , kuna meil tuleb nüüd esimene ülesanne , mis on väga suures osas sinu koostatud siis mina saan teha seda matsi rolli ja rääkida , sest ma ei tea mitte midagi , mis sest , et ma pidin kohapeal üles panema selle , aga uh. . Rakett kuuskümmend üheksa võitjat ootab viieteist tuhande euro suurune teadusstipendium Eesti Teadusagentuurilt . HK Unicorn Squad premeerib nii kõige silmapaistvamat rakettlast kui parimat tüdrukut kuue tuhande euroste stipendiumidega esikolmik kindlustab endale õppekoha Eesti neljas suuremas ülikoolis . mul ei ole need meeles <laughs> , oota , ma võin öelda . Need ei, neli ülikooli või ? ma neli ülikooli suudan ära öelda , aga nagu Mats suudab nagu . kusjuures , vaata , Matsi täna ei ole . iga kord muidu on näidatud ükshaaval neid koole . täna on teine intro , nii et Mats oleks ka puusse pannud , sa ju üldse ei pea ennast tundma kehvemini . Tartu Ülikoolil liikool. ikka ei ole kirjas . Neil ei ole vaja . jah . Neil on kuus sammast . kas sa tead , miks Tartu Ülikoolil on kuus sammast , mitte näiteks viis või seitse ? kuus seda asja , mis on , olid sellel hetkel . nagu päriselt või sa pakud <laughs> ? ei , ma pakun ah, . sest mina tean , et minul vanemad rääkisid , et . Neil , kui nemad käisid ka Tartu Ülikoolis , siis neil küsiti , siis noh , kui nemad olid rebased , et siis oli mingi mälumäng , võib-olla ka mingil muul põhjusel , ühesõnaga nad ütlesid , et neil küsiti seda küsimust . ja õige vastus oli see , et noh , et kui oleks viis või seitses , siis oleks üks sammas ukse ees , et sellepärast pidi kuus olema <laughs> . ja nagu me juuresolevat pildit näeme , siis näe , nüüd on saanud kolm ust teha , noh , okei okay, , viie seitsmega oleks saanud ka mitu , vahet ei ole . võitjat enim mõjutanud õpetajale paneb LHV Pank ei , minul on hästi <laughs> , ma võtsin seda täna äkki rääkida . ei , mul ei , ma jäin mõtte on selle sammaste peale , aga ei, ei. Ja, ja ei . ja , ja kui ei, oleks ei. viis , siis peaks üks olema keskne . sellest ma sain aru , aga nagu neljaga saab . on , zero . kas sa nägid , mis just juhtus või ? ma panen tagasi , sest me rääkisime peale , vaatame hästi rahulikult . HV Pank väljab viie tuhande eurose stipendiumi . Free two , one , zero . rakett kuuskümmend üheksa on Maa atmosfäär . kas meil on seda taustaklippi ka või ? ma arvan , et me proovime leida . kui sina mõtled , et oo , kuidas küll sellised visuaalsed efektid , mis nägid nii päris välja . kas see oli green screen ? kas see oli green screen ? vot siis äh, siin daamid ja härrad , suured ja väiksed sõbrad ja fännid meil on au teile näidata , kuidas valmib Eesti üks , mitte üks , kõige populaarsem teadussaade see, see. Kas, ära, pitte, no, . ja palun . jaa , palun . rakett kuuskümmend üheksa on Maa atmosfääris tahtmata ja seikleb nüüd avarumis . Three , two , one , zero . ja nii tehaksegi tele . tead , mis piiri see annab või ? see annab seda <mulis> . Oh. <mulis> graafikaga . seda te olete juba näinud ja kui ei ole , kõige lõpus vaadake post credits . päris lahkunud ja seikleb nüüd avaruumis . avastamist ootab tundmatu planeet võistlejate sooritust hindavad füüsik Aigar Vaigu , tudengisatelliit . mulle meeldib võistlejate on... sooritust . ja , aga see muusika on ka nagu mingi , oh , sihuke Ironman esimene <laughs> . kellel on parem sooritus ? EstCube2 projektijuht Hans Teras ning Eesti suurima kosmoseettevõtte CGI Eesti kosmose ja kaugseire ärisuuna juht Sille Krahm kaugelt saame suurem osa informatsioonist läbi teleskoopide , kuid kohale minnes võime avastada hoopis midagi uut ja ootamatut . tänased kosmissõdade ülesanded on valminud koostöös tarkvaraettevõttega CGI . võistlejad otsivad lahendusi kolmes tiimis . eelmised aastad on olnud CGI kohtunik Martin , kas tead habemega yeah. ? ja teda ei ole see aasta , sest ta ei töötanud CGI-s me saime kokku , nüüd mitte , et see oleks nüüd mingi , see ei ole , see ei ole sponsoreeritud segment mitte kellegi poolt . aga kui me esimest korda veel selle laua ülesande arutasime , siis oli ka Martin laua taga , aga Martin liikus edasi sellises ettevõttes nagu Kapa Zeta . kas sa oled kuulnud sellest ettevõttest nope. ? Neil on Tartus , Tartu põhine ettevõte . mina tean Kaupo voormantsikut sealt ja seal on kindlasti veel palju helgeid päid , keda mul kohe ühtegi nime ei tule pähe aga nemad on nüüd teinud sellise asja . Nad muidu kasutavad siis neid samu Sentineli andmeid , millest meil eelmisel hooajal oli juttu . kus nad siis teevad selle põhjal analüüsi maapinna suhtes ja , ja just minu teada fookusega siis nagu põllumajandusele . ja nüüd on siis selline plaan , et nad mõtlesid , oo , me saaks neid andmeid täpsemaks ajada , et kui näiteks see siis Euroopa kosmoseagentuur vist , kes haldab Sentineli missiooni , täpselt ei tea , ei julge lubada et kui sinna paneks nagu paar sellist kaaslast satelliiti , mis annaks siis nagu mingi lisavaatenurga kogu sellele , sellele maapinnale . ja kuskilt siis tuli signaal , et ja , et seda nagu sellisel tasandil ei võeta ette , et tehtaks . aga kui keegi teeks ise , siis kindlasti väga palju toetatakse seda . ja siis on mingi noh , me siin kutid Tartust , oleme nagu kõik nagu satelliite teinud oma elus teeme siis nüüd nagu kaaslasmissiooni sellele Sentineli satelliidile . ehk , et kas nad ehitavad satelliiti või nad teevad seda analüüsi osa ? Nad muidu tegid analüüsi osa , aga nüüd nad on nagu mingi . Mm. kui me paneks kaks kuubikut veel sinna Sentineliga nagu samal nagu kaasa liikuma , siis me saaks ülipalju paremad andmed . et teeme . ja siis nüüd Martin on selles tiimis . võib-olla , ma loodan , ma ei eksi väga nagu selle mingite detailidega aga laias laastus peaks olema umbes niimoodi ? ütleme , mitu satelliiti me peame üles veel saatma , et me oleks nagu per capita suurimad <laughs> <laughs> . ah , see on ülihea küsimus . jälle , kui Mats teeb statistikanurka , siis otsige keegi siia info välja ja pange siia kommentaari , et mis on siis rahvaarvule satelliitide . suhe ja kus Eesti asub . mitu satelliiti peaks veel saatma , et me oleks esikolmikus ? Kapad Zeta kaasas ingelinvestoritelt nelisada kaheksakümmend tuhat eurot uue ambitsioonika satelliitseire missiooni arendamiseks ja olemasolevate toodete täiustamiseks . investeeringu abil arendame edasi Kapad Zeta olemasolevaid tooteid põllumajanduse ja kaitsevaldkonnas . loome teenuse metsasüsiniku varu hindamiseks ning alustame uue satelliitseire missiooni ettevalmistustöödega Muld Max Sentinel üks andmed kolmemõõtmeliseks , luues nii täpse ülemaailmse , ülemaailmse ja sagedalt uueneva metsabeomassi ja süsinikuvaru hindamise andmeallika pillil on kunstliku nägemus , kavandatud satelliit seirab missioonist . ehk siis , kui see on Sentineli satelliit , siis idee poolest peaks siia tulema siis sellised kaaslassatelliidid . siin pilli peal on neid kolm . ma ei tea täpselt , mis see nagu lõplik asi on . kui me loeks rohkem võib-olla juba siin Facebooki postituste pressiteateid , siis me saaksime targemaks . igatahes , noh , see mõte oli see , et meie kasutame neid andmeid , palju inimesi maailmas kasutavad veel neid andmeid . kui need oleks veel paremad , oleks kõigil veel parem . teeme need paremaks nii et väga vahva edu Kapa Setale , edu Martinile , edu Kaupole , edu ka CGI-le , sest et ka nemad kindlasti kasutavad neid andmeid ja meil on CGI saade täna , nii et vaatame saadet edasi . punastes võistlevad Jaagu . ma olen kosmosega hetkel kaugsuhtes . Ants-Eerik , kas oli häda ? kas jäänali? ta on nagu laiendanud seda ka või selline ? mina ei tea , sest ma stuudios ei teadnud , et ta seda ütles ja nii , et mul ei olegi olnud võimalust küsida paar aastat tagasi kohtusin Kanada kosmonaudi . ja Kai . mulle väga meeldib õhtuti taevasse vaadata ja tähti jälgida . rohelisse võistkonda kuuluvad Oskar . ise veel kosmoses käinud ei ole , aga marslase film on vaadatud ja... . Mats on ka suur marslase filmi austaja . Oh, te mõlemad , õige , te rääkisite eelmises Reactis mõlemad sellest filmist , sellepärast mul tuli meelde üldse ma olen käinud astronoomia rahvusvahelisel olümpiaadil . mina ka . ma ei ole , aga ma olen marslase filmile teinud analüüsi , et kui realistlik see on füüsikaga . põhimõtteliselt sama . mina käisin astronoomia <laughs> olümpiaadil Ukrainas Krimmi poolsaarel . siis , kui see oli veel Ukraina nagu rahulik osa . nii et ma olen seal käinud , ma arvan , väga vähesed inimesed pärast seda on veel jõudnud turistina sellesse piirkonna . Mihkel . kosmos on väga huvitav , aga ma ei tea sellest kohutavalt palju , vahepeal isegi reastanud planeedid valesti . jaa , Andri . meid on alles kõige rohkem ja loodame jätkata samas vaimus . sinises vormis võistlevad Rudolf . eriti põnevad on mustad augud ja lahendavad tanisteeriumid nagu tumeaine ja tumeenergia . Aaron ma suudan kosmoseülesandeid lahendada heade füüsikateadmiste ja loogikaga . ja see ongi tegelikult see , mida on vaja , et kui sa käid astronoomiaolümpiaadis , sa saad aru , et see on füüsikaline , matemaatiline mõtlemine ja loogika . tegelikult kogu rakett ka . kogu rakett ka ja ilmselt ka ülejäänud asjad siin maailmas . ja Mariann . meie meeskond on tugev ja me saame hakkama . rakettlased , selleks , et tundmatul planeedil ilusti hakkama saada , on teil vaja kapteneid punased , kes on teie kapten ? punaste tähelaeva tüürin täna mina . mul on juhina palju kogemust . olen oma klassi klassivanem . kas sul oli klassivanem ? minu jaoks on täiesti uus kontseptsioon . või no ma kujutan ette , et ta on see vend , kes teeb asju . vastutab ja peseb tahvli puhtaks <laughs> . võib-olla , ma pigem arvasin , et ta on nagu see vend , kes ütleb et , et nii lõpuröisil lähme sinna . raha nii palju , ma seda tahvli asja üldse ei näinud . aga mul on hüpotees , et roheliste kapten on Henri , sest et kõik teised ütlesid kosmose kohta mingi lause ja Henri ütles , et ma tahan , et meie tiimi jääks neli inimest . aga võib-olla ma eksin . kes on teie kapten ? vabah , ma eksisin . rohelisi hoian jalgadega maa peal , täna mina . olen juhtinud oma kooliajalehte , mis on andnud mulle hea pea siit üldse edasi minna . sinised . kes on teie kosmoselaeva ? sa mõtled , et , et ei tohigi maa peal püsida ? ja . noh , inimesed võib-olla peavadki , ma ei tea , ma ei tea , vaatame , mis ülesanded tulevad . sinistele toon täna tähesära silma mina . olen juba juhina korra tiimi võidule viinud , usun , et see aitab mind ka seekord . alustame võistlusega . astronoomid on inimasustuseks välja pakkunud mitu sobilikku taevakeha , kuid missiooni käigus on võimalik kontrollida vaid ühte . tehke kindlaks taevakeha , mis Maaga elutingimustelt kõige rohkem sarnaneb . kas olete valmis ? Läks . no viimasel kümnendil on leitud tuhandeid uusi eksoplaneete ja mõni neist annab lootust , et Nad on piisavalt lähedased maale , et seal võiks ka leiduda elu . nii , alustame algusest . heidame ühe kaine pilgu alustuseks . meil on vaja mõelda , milline neist võiks olla maa oma ja siis vaadata nii-öelda erinevaid kriteeriumeid ja välistada mingit taevapihal siit . Need võiks olla mingi kakssada 200... . maa Ma on siin, siin. , maa on siin , maa on siin . oh , väga hea . mass , raadius mm. , signaal , paneme need kirja kohe , mis te arvate sellest ? võistlejad peavad valima kahekümne ühe planeedi seast sellise , mis särmneb kõige rohkem Maaga . selleks tasub neil mõõta temperatuuri , tihedust ja atmosfääri koostist . ma näen , et me peaks . võistjatele antud kakskümmend üks taevakeha . rõhutan siis taevakeha , ei pea olema planeet , võib-olla planeet . aga noh , lihtsustatult võime mõelda kui planeetidest , aga võib-olla lihtsalt mõni ei lähe planeedi definitsiooni alla . kakskümmend üks , siin on öeldud planeedi mass , planeedi raadius , ekvivalent pinna temperatuur temperatuur ja. põhimõtteliselt , keskmine . ei , või nagu ja , ja ei . ta on , ta võtab mingisugused eeldused selle osas , et kas sul on atmosfääri seal ümber või ei ole . okei , aus . aga nagu selles suhtes ta tõmbab nagu kõik planeedid sama äh, piiri peale , ehk et ka need planeedid nagu , et kaks planeeti , ühel ütleme , et on atmosfäär , teisel ei ole . selles arvutuses nad on mõlemad samasugused mm . -hmm ja me võime siis sellest mõelda ikkagi , kui pinna temperatuurist lihtsalt . ja siis on siin potentsiaalne atmosfäär , siin on nüüd tähtede koostis , mitte koostis , tähed , mis indikeerivad siis erinevaid spektrivilte , neid vaatame ka natukese aja pärast . ja siis on taevakeha eeldatav . pinna koostis või pinnaproov . jah , näed fookust väljast panin pausile . ühesõnaga , siin on ka siis , sa saad minna ja vaadata laua peal on jälle tähtedega eristatud A-st E-ni , erinevad siis potentsiaalsed pinnased , mis võiks kirjeldada seda planeeti , mida sa , mille sarnast sa võiksid kaugete vaatluste alusel leida sealt . planeedi seast sõlmisse , mis sarnaneb . siin näeme neeldumisspekter . see on siis , oi kui mahukas ülesanne see on . selle jaoks on vaja tiimi , nii et Mats Mikkor , kes sa tahad , et me annaks sulle tiimiga lahendamise ülesandeid , siis äh, . tule ja sa saad . tule siia ja siis me laseme selle lahendada . sisuliselt on siis laua peal ette antud neeldumisspektrid , kuidas need neeldumisspektrid tekivad oh ? No. või ma seletan ise , kuidas <laughs> mina arvan ? sa võid seda ka proovida , need no sisuliselt neeldumisspekter , need jooned näitavad ära , milline lainepikkus on ära neelatud . või vastupidi on nagu . ja kas ma saan õigesti aru , seda mõõtmist tehakse niimoodi , meie vaatame teleskoobist kauget öö, mingit tähesüsteemi , näeme , seal on üks täht . nüüd , sellel hetkel , kui see taevakeha või planeet siis liigub eest läbi , siis kui tal on atmosfäär , siis selles atmosfääris neelduvad osad lainepikkused . ja nüüd selle mõõtmise abil meie saame siia teha kriipsukesed , et mis lainepikkused parasjagu , kui palju selles atmosfääris neelduvad , siis ta läheb sealt eest läbi ja me saame , jälle näeme lihtsalt seda tähte ilma , et mitte midagi vahelt ära neelataks jah , ja siis sinna kõrvale sul on võimalik panna , sa tead mingisuguste ainete enda lihtsalt nagu neeldumisspektreid . ja siis sa saad neid võrrelda omavahel . no see on hunnik hästi keerulist matemaatikat ka , sest et asjad liiguvad ja on kaugel ja sul on igasugused , aga mm -hmm. noh , jah , üldpildis jaa . et see siin ongi tegelikult , me näeme H2S , et kui atmosfäär sisaldab seda gaasi , siis me näeme , et atmosfäär peaks neelama valgust sellistes kohtades , nagu see graafik sätestab . ja nüüd , kui me näeme ka varsti neid siis etteantud potentsiaalseid atmosfääri neeldumisspektreid . ma ei tea , kas see on õige sõna yeah. , niimoodi . et siis me saame nüüd võrrelda , millised siis atmosfääri koostööosad võiksid seal sees olla . kõige rohkem maaga , selleks . vot , siin näeme oh. iga sekund panen pausi , eks atmosfääri abcdef ja siin on siis näha , all on lainepikkused ja siin on siis intensiivsus , mis noh , tegelikult ei ole niivõrd oluline aru saada , mida see näitab , kuivõrd see on selleks , et ma saaksin võrrelda siis eraldi nende etteantud siis keemiliste ühendite neeldumisspektriga . ja no reaalsuses need intensiivsused on ikkagi ka olulised , sest see annab sulle kätte selle , et mis vahekorras nad päriselt on . me tegime selle , no me ikka tegime kõvasti lihtsustusi . kõvasti lihtsustusi et noh , sa võid ära näha , B ja C on hästi sarnased mm . -hmm. Nad ei ole samad , aga nad on sarnased . et noh , ilmselt on midagi . midagi peasugust. on sammust . Nonii . tasub neil mõõta temperatuuri , tihedust ja atmosfääri koostööd . see on mu lemmikosa siin , see C . see on nüüd siis see osa , mis näitab , et milline see planeet peaks olema võib-olla me räägime nii palju ette ära juba ja te ei tea veel ülesannet okay. . aga minu meelest see on see osa selles ülesandes , mis näitab ära , et need , noh , need ülesanded on hästi teadusliku sisuga ja hästi matemaatilised ja meil oleks see ülesanne võinud tegelikult olla puhtalt ainult paberil . aga selleks , et see oleks tele , siis asjad peavad olema ka ilusad ja ägedad vaadata . ja isegi kui mitte ilusad , siis noh , füüsiliselt olemas ja, . jah , jah et siis noh , see siin on näha , et see on koti täis heeliumit . see on lihtsalt see on koti täis heeliumit . et see, kui see planeet on gaasiplaneet , siis noh , sa ei saa no. astuda sinna , see on heelium . seal on seib all , mis hoiab seda jonniga . siin on seibi talle , et see ära ei lendaks . no vaatame , mis võistlejad siis teevad selle infoga ma näen , et me peaks raskuskiirenduse arvutama , siis võtame too valemi vast ka . ülesande lahendamiseks on meil kasutada graafikud ning arvuti , kus on arvutustabel . pinnanäidise me saame siis sealt onju . ja, ja. potentsiaalselt . äkki me näeme ka siit , siin on mingi kilekotti tahtmata mm . -hmm. äkki tõesti , samas siin on vaata see atmosfääri see neeldumisspekter ka mm . -hmm. Lähme alguses kohe kivimeid vaatama , aga selget plaani meil veel paigas ei ole ma tahaks öelda aitäh Loodusmuuseumile , sest nad väga kiiresti organiseerisid meile täpselt sellised kivimid . noh , me saime minna kohale ja vaadata koos ja , ja sealtpoolt tuli ka väga palju head infot kivimite ja kõige selle osas , et mida on mõistlik sinna panna , mida ei ole . jah , ja et siin ei jääks segaseks , siis Loodusmuuseumil ei olnud kaugetelt tundmatutelt planeetidelt anda meile hunnikut kivimeid . et need on kõik kivimid , mida leidub ka maa peal mis tähendab , et noh , kui ma nüüd , ma võin minna , kui ma tulen kuskilt , ütleme , et mina ei , mina olen marslane . ja ma tulen maale , siis noh , ma ei saa teha eeldust , et kogu planeet on see kivi , sest noh , kõiki neid asju siin leidub maa peal . no heliumit looduslikult , mitte nüüd nii palju kui neid kivimeid , aga , aga et see on siis nagu üks potentsiaalne näide sellest ja , ja veel , mis ma toon välja , et siin on kolm rida kõike , need on kõik samad read , see oli lihtsalt selle arvestusega , et kui võistlejad tahavad viia oma laua peale , et siis jääb ka teistele tiimidele siia vähemalt üks näidis alles . ja rohkem võib-olla me ei ütlegi rohkem ette . kas see on päris jää või ? jah . kui siin külm siis meelde on . laua peale on asetatud nii kivimid , jää kui gaasid . mis siin on ? õhk aga siin on raskus küljes , see peab olema kergem . mina nii lootsin , et keegi võtab selle , teeb sõlme lahti , siis ta ups lendab see ära ja , ja värki . aga väga , selles osas õige , lähenetakse ettevaatlikult , oo siin on raskus küljes , vaatame , vaata mis saab . korraga ei tea , mis seal on . kõik on plahvatav . veel lõbusam . tohiks olla mingi , mingi kuu . ei tohiks olla mingi kuu . et see peab olema üsna asja. lähedal . me saaks teha ju päikese pinna proovi ja panna samamoodi kotiheel ja mitte öelda , et see on päike . jah kahesaja nelikümmend viiega . muidu neist on ka no. . <laughs> et mõni taevakeha on väike seal . ja me saame pärast neid tähelepanelt vaadata , sest need on päris , need on päris taevakehadest , siis arendatud edasi natukene no. . jah , tuuride erinevus on planeetide suur ja hakkame kontrollima temperatuure . teine asi , mis me võiks kohe arvutada , on gravitatsioonikonstant , väikegi , mis Maal on üheksa koma kaheksa , ta ei saaks olla väga palju suurem mm , -hmm. väga palju väiksem . okei okay, , minu arvates nagu kõik peale selle on suht mõttetud okei okay, , mida sa vaatasid ? ei nagu , ma ei tea , kas mul on teisi mõtet vaadata nagu mingi O2-u . Violeta ja Andri hakkavad tegelema spekritega ning mina ja Mihkel võtame kohe ette tabelid . toksi siia lahtrisse sisse see raskuskiirenduse valem , jäta väiksed emmid siit ära , need meid ei huvita . roheline tiim tuvastab kohe väga kiiresti kaks põhilist asja , mis muudavad mõne muu planeedi maasarnaseks selleks on siis gravitatsioonikiirendus ja atmosfääri koostis . maa on kakssada viiskümmend viis kelvi , see on ekvivalent pinna temperatuurist . eks meil on nagu kakssada viis . maa on kakssada viiskümmend viis , jah . meil on antud ette , eks ole , tabel laua peal kahekümne ühe planeediga ja ka siis arvutiekraanil me näeme sedasama . jah . täpselt samad tabelid . nüüd , miks me andsime selle arvutustabeli kujul , on see , et kõik räägivad siin , et arvutame raskuskiirendus , väike G . selle jaoks on vaja sul võtta kuus koma , sa kordi kümme astmes , miinus . ma ei julge öelda , miinus . mul on ka see kirjas seal . jah , ühesõnaga , kui sa peaksid käsitsi tegema seda kahekümne ühe rea kohta tš, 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 erinevate arvudega , mis on ka kõik oma kohtade ja kümnendit kohtadega ja , ja eraldi välja toodud , siis see läheb lihtsalt tarbetult mahukaks ja , ja selle ülesande eesmärk ei ole kontrollida , kas sa oskad käsitseda arvutada . vaid see , et sa suudaksid siis andmete põhjal filtreerida välja olulise informatsiooni . ja nüüd , kui meil on antud arvutustabel , siis saab seda oluliselt kiiremini teha . ma tean , sa oled arvutustabelitega suht sina peal . ja . kas sa üldse vaataksid seda paberkujul või sa paneks ainult valemid ? no neid äh, spektreid peaks vaatama ikka . jah , spektrit peaks vaatama . aga ei , ma teeks tabelis see on õige suvaline , et ta värvi . Läheb ja automaatselt värvid muutuvad . eks see oli maailmameistrivõistlus , et siit me tuleme . sooja me saame siit kohe välistada , siis need , millel on mingi . Kohe... No, see tõmbame siin värvi . kohe , no see ei saa olla . valdava enamuse saame välistada temperatuuri abil ning nüüd läheb edasi atmosfääri ja raskusi uurimisega . kuidas need temperatuurid valitud said meil ? hästi laiad . et sa said suhteliselt ilusti , leidsid mingid asjad , mis on seal , ütleme siis , tsell siin see nulli ümber ja. koos ja siis on midagi , mis on hästi kuumad ja hästi külmad . ja , ja noh , sul on ka seal need planeedid , mis sulle tundub , et ah, võiks olla , oli hea näiteks mingisugune viis kraadi või kümme kraadi , noh , et see tunnetuslikult on , noh , see on nagu soe mm . -hmm. et aga siis need ilmselt ei ole õiged <laughs> neli tuhat nüüd... , seega ei sobi . üks , kaks , kolm , neli , viis , kuus , seitse . ma mõtlen praegu ma jätan kakssada kuuskümmend . ma ei, ei sada jätan , ei sada pigem ei jäta , siis kakssada viiskümmend üle saja kraadi . tõmbame maha need , mis on . sinine meeskond kasutab ülesande , lahendab . me piirasime selle neljakümnega ära , sest et äh, äh, sealt ülesse tegelikult sul on elu , kui me nagu täna seda tunnetame , teame , siis see on , läheb väga keeruliseks sest et rakkud hakkavad ära surema , et see sada isegi on juba nagu way liiga kõrge . et seal nelikümmend , kuuskümmend vahemik on juba väga . noh , ta läheb nagu raskeks , sest et sa pead ka arvestama , et see on keskmine temperatuur . igasugu tehnoloogilisi võimekusi arvesse võttes , siis mingid piirid on nagu mõeldavad , samas ma ei usu , et me tahaksime minna maalastena kuuesaja kraadise temperatuuriga , keskmise temperatuuriga planeedile elama mm . -hmm. et selles osas noh , siin ei olegi ette öeldud seda nelikümmend , kuuskümmend osa , eks ole , aga see on see , kus , kus me tahaksime näha , et võistlejad siis mõtlevad oma peaga , et mis on need vahemikud , kus nende arvates võiks praegusel , praeguse siis ütleme tehnoloogia arengu juures või mõned aastad tulevikus olla see kõik võimalik . Need piirjuhud miinus sada kuni sada , nad välistavad et temperatuur selles vahemikus ei ole ainus asi , mis välistab . jah , jah , et kui sul jääb midagi piiri pealt sisse , siis sa mingi muu asjaga saad selle välistada . mis eks välistamistaktikat , jättes kõrvale need planeedid , mis oma omaduste poolest maailutingimustega ei sarnane . mis meil atmosfääris on , meil on palju lämmastikku , hapnikku , süsihappegaasi ja vett . oo oh, , pees on väga palju vett . rohelise meeskonna tiimitöö sujub väga edukalt , koheselt moodustus kaks tiimi , kellest üks hakkas lahendama gravitatsioonivõrrandit ning teine analüüsima atmosfääri koostist . oota , vaata , aga vaata seda , seda valemit seal , kuidas see töötab seal . ma hakkan gravitatsioonikonstanti panema sinna , sinna Excelisse sisse , siis me saame , et kui kerge on gravitatsioon , kui see on mingi mega suurus gaasiplaneedis või nagu gaasihiiu suurune , siis me teame , et see ei saa olla see väga õige , punased , tuleb leida , missugune on raskuskiirendus selle planeedi pinnal . no kui see on liiga suur tõepoolest , siis sind piltlikult öeldes surutakse seal pannkoogiks . kas sa oled äh, nõus , see oli hea seletus . noh , ja ütle ja . ja kui on suur , siis sa oled pannkoog , mind lihtsalt häirib , et surutakse . ja noh , see ei ole see , mis aga sul, vahet ei ole . teine asi , aga ja. tõmmatakse . tõmmatakse mind . ja kui on liiga madal gravitatsioon , siis sa ei püsi pinna peal enam . lendad minema . aga tegelik... see nagu madal gravitatsioon on nagu tegelikult selles suhtes lihtsam , et sul on nagu kergem olla seal . et nagu kõik , noh justkui energiaefektiivsem , aga ei , me ikka , asi , mis me otsisime , on sarnane , mis meil on . ja seal jälle , kui ma ei eksi , siis me piiritlesime ära , et sul ja. olidki nagu mingi vahemik , et ma ei tea , kahe-kolme maa gravitatsioonini üles , siis oli suur vahe mm . -hmm. ja siis olid eh, , olid jälle mingid hästi tugeva gravitatsiooniga ja allapoole sama moodi , et . kuskilt maalt oli see nagu loogiline no, vahe tekkis . me ikka selles suhtes tegime ta no ikka väga lihtsaks . väga suured piirid on seal jah , et sul tekib väga selge see , et kas sul on gaasiplaneet mm -hmm. või sul on kiviplaneet või siis sul on mingi ülisuure raskuskiirendusega planeet , mis prop see ei ole , siis planeet , sest et need on noh , see , see ongi see , kus tuleb see asi nimetada taevakehaks , sest need ei ole enam planeedid , mis seal on gravitatsioonikontsadiga , temperatuur on tehtud , üks meist saab tegeleda kivimitega ja teine saab tegeleda atmosfääriga mm . -hmm. samas üks neist võib olla ka lihtsalt selle jaoks , et meid segadusse ajada . aga no igaks juhuks võime üle vaadata . siniste meeskond lahendab ülesannet väga efektiivselt . meeskonna kapten Rudolf jagab rollid tiimiliikmete vahel laiali ja iga liige saab hakata oma ülesannet lahendama Suntol... . mulle meeldis , et üks saab tegeleda kivimitega , võib-olla on selleks , et meid segadust saada , võib-olla mitte . mis nagu osalt ja Rudolf võib-olla nagu osalt on . aga mis on see nagu rusikareegel siin ? peaks olema see , et no kui on gaasiplaneet . et kui see , kui mõnele on märgitud see kilekottidega tähis siin mõne planeedi juurde . no et sinna meil on väga raske oma jalga peale panna . see on kiviplaneet , ükskõik millisest kivimitest siis justkui . siis noh , ma juba saan oma kosmosesüstiku või muu kosmoselaevaga sinna peale maanduda , ma saan välja astuda ja , ja sealt edasi minna . jääga , noh , ühest küljest on vesi , võib olla tahke e, . noh , on tahke e, , võib olla ka temperatuur sobiv , et see on sihuke võta või jäta . aga , aga noh , et see gaasi oma peaks saama siin kindlasti välistada lihtsalt väga kiiresti . ja no see , need kivimid ja see gravitatsioonikonstant natuke ka täiustavad üksteist , et kui sa ikka ühega hakkama ei saa , siis tegelikult gaasiplaneetidel sa ütleme , et sa ei suuda välja arvutada seda gravitatsioonikonstanti või sealt seda nagu välja siis filtreerida , siis sa selle järgi saad , et need nagu lähevad hästi kokku omavahel mm . -hmm. on äh, siin graniit mingisugune . kuna see on konstant . sellepärast , et see on lõpuks see , mis loeb nende puhul ja arvuta maa peal ta enne välja , kuna maa peal ta on ja, nagu , jaga geiga läbis või , põhimõtteliselt . põhimõtteliselt meil siis . aitame Aaronil tuletada raskuskiirenduse valemi ja ta saab kohe pihta . Ja. ja korrutame nüüd suure G-ga , suur G oli mingi kuus koma . kuus koma kuuskümmend seitse . korda kümme astme miinus üks vist . näeme , et osade planeetide raskuskiirendused on liiga suured ning teised jällegi liiga külmad L . A oli see . nägid , neil oli Exceli valem kirjutatud , ma panen tagasi . kas sa kirjutad ka , kui sa oma asi ruutu panna , kas sa kirjutad ka nagu korrutatud iseendaga ? see natuke sõltub . mina kirjutan , sest et ma ei ole kindel , kas Excel toetab seda programmeerimiskeelt , sest ma saan panna kaks korrutusmärki ja siis panen kaks , see tähendab , et see on astendus . aga siis on vaata seda nagu katusekest on vaja panna . ja no ma ei tea , kust see tuleb klaviatuuril . aa ei Excelis minu meelest ta , ma ei tea , kas ta katusekesega töötab aga... . aga sa kirjutad siis pov si . ja , aga mitte siis , kui ma ruutu tahan võtta, ruutu tahan võtta, võtta siis... . kirjutan korrutusele . aa ah, , kirjutad samamoodi yeah. , ja , ja väga hea , ma ka , ma lihtsalt tahtsin ma , ma korra mõtlesin , et noh see tuleb nii palju kiiremini , lihtsalt . jah , jah , ma ei pea mõtlema mingit lisavalveid . et osade planeetide raskuskiirendused on liiga suured ning teised jällegi liiga külmad mm, li . oli A , oli see vulkaani . B on lihtsalt , oota on... , B on jää yeah. . läheneme ülesandele liiga keerukalt ja aega kulub seetõttu palju . mõtleme , mida need meile annavad ikkagi , vaatame korra , miks meil need siia antud on . me saame atmosfääri oh. analüüsida oh, . O2-laadset spektrit ma ei näe mitte kusagil , ainuke , kus seda paistab mõjutavat on siin B-l siin on siis näha , tal on vist O2 spekter käes mm -hmm. ja siin ta vaatab siis neid . ja nüüd , mis teeb natuke keeruliseks meie puhul , mis oli ka siis teadlik valik , sa võid ümber lükata või kinnitada . ongi see , et noh eh, , kui sul on ainult O2 spekter , siis su telgede väärtused on niimoodi , et see joonistub välja normaalselt . aga kui see on oluliselt vähem intensiivne , kui näiteks siin see veeaur vist on see , mis on siin hästi tugev intensiivsusega , et ta varjutab seda , ütleme siis hapnikku selles mõttes palju , et hapnik paistab siin palju madalam , aga kui ma nüüd lähen siia telje peale ja loen seda väärtust , siis see väärtus on sama , mis selle graafiku peal . et see kombineerimine omavahel ja samamoodi need lainepikkused , et kui mõndadel lainepikkustel ei mõjuta üldse mm. mingi , mingi keemiline ühend , et siis see , seda nulli ei ole ka siin eraldi välja loodud , vaid see lihtsalt võib-olla see graafik ongi nagu mingist osast kogu spektrist , et . Need graafikud omavahel kokku ajada , see on nüüd nagu selle poole selline raskuskese , võib ja, nii öelda . ja , aga no me mingilt maalt jah , me natuke tegime seda lihtsamaks , kuna tegelikkuses need graafikud võivad ka olla väga-väga erinevate mm -hmm. nagu . mis see on siis äh, ? väga erinevate suurusjärkudega . et äh, me jätsime niimoodi vist , et kõik graafikud on äh, nagu , et sul on kaks suurusjärkust sisuliselt . väga äge kuidas sa oskasid teha seda ? ma ei tea , see , see on nagu sihuke vahva Exceli ja , ja spektrite mäng , et need on need kaks asja , mida , mis mul meeldisid . ja lõpuks tuleb tagasi selle peale , mis öeldi , et noh lo, , loodan teha oma füüsikateadmiste ja loogikaga . et noh <laughs> yeah. , sa saad aru , et need , näed spektrid , numbrid yeah. , lähevad kokku , saan panna ühele graafikule , saan teha järeldusi ja siis teed paistab olema , et veel on natukene hapnikku ja natukene H2O-d , natukene vett paistab olema , et . arvutusprotsess teistel on kiire , aga ise võtame spektrijoontega natuke liiga kaua aega . veel peaks olema palju vett . palju äh... . kas sa tead , mille põhjal ta palju ja vähe ütleb ? mul on tunne , et ta ütleb lihtsalt selle järgi , et ta näeb , et see piik on suurem võrreldes hapnikuga . Mm -hmm. aga ta lihtsalt ei võta arvesse seda , et hapnikuspektril tal ongi nagu noh , et see baas on väiksema suurusjärguga . ja , et me saamegi lugemisi , saamegi madalama lihtsalt . jah , et ta tegelikult noh , ta justkui ei ole vist korrektne öelda sinna palju nende andmete põhjal , mis neile antud on , aga jah , las olla , oluline on , et ta näeb , et mõlemad on olemas . aga kas saad , hakkame maha tõmbama taevakeha , kas me , kas see on liiga väike ? see on halb , see on halb . okei , see on pigem halb teist ma igaks juhuks kohe maha ei toonud , pakun , ma saan täiesti . see on väga hea paneel . välistame Mihkliga kahekümne ühest planeedist , enamik . mina olen praegu nagu no, , Oskar , come on . sa oled tiimikapten , sa ütled välistame Mihkliga . siin oli konkreetselt Mihkel küsis , kas on ja siis Violeta ütles ei näe , selle vastas. tõmbame välja jah , pamm , pamm , pamm . et no ma saan aru , intervjuu toimub ka pärast , sul on meeles erinevad mingid osad ja seda nagu Exceli valemit . Nad tegid Mihkliga koos , et selles osas noh , nad tegid hästi suure osa Mihkliga koos ja Violeta no praegu lihtsalt natukene jäi kehvama . kirjutati välja lihtsalt . jah , aga ei , tegelikult ma usun , et tiimitöö oli väga <laughs> ja, hea . tegelikult on okei okay. Tegel, <laughs> . <on okay. lacht> et nende raskuskirjandus on lihtsalt füüsiliselt võima . siit on nagu B-d on head . B-d on head , miks need head on , sa tead ? sest et seal on nagu hapnik . ma ütleks , et viiskümmend on ainus , kus . kas sa mäletad peast , kas ainult ühes on hapnik või on mõnes veel hapnik , lihtsalt muud asjad on puudu , võib-olla <laughs> ? ma arvan , et ühe lõpuks sai ühte hapnik , sest no meil oli ka neid keerulisi asju , aga kuna sellel ülesandes on nii palju materjali , siis ja. lõpuks vist sai ühte . on hapnikku ? ja . B . neljakümne juures . ma toon mõne jooneks alla , kus on nagu atmosfääri tüüpee tegelikust... , mis meile sobib . punaste viis sobimatuid planeete märkida tekitab segadust , no vähemalt minul . seda sellepärast , et ei ole täpselt aru saada , missugune planeet on veel valikus ja missugune on juba välistatud vaata , siin on veel üks B . A-l on, ja on meil suur spektrijoon kuskil kaheteistkümne lähedal all . seega see paistab olevat midagi nagu füsihappegaas . Rudolf saab kohe aru , et üks atmosfääri koostistest on õige ning seega kulub ülejäänud aeg lihtsalt mõttetute asjade tegemiseks <laughs> . okei okay, , see teine on <laughs> ma ei saanud aru sellest . ma ei tea ka kellal . jah nagu. <laughs> , et kas Rudol tegi mõttetuid asju , kuigi ta, ta enne ütles , et tal läks kauem kui teistel . ja aga noh , okei okay, , ütleme , et sa leiad selle ühe , mis sulle tundub õige , sa pead endiselt igaks juhuks need teised üle vaatama , eriti kui teised teevad veel samal ajal mingit oma asja . ja kui teised ei tee oma asja , siis mind hakkas talle , noh et nagu ma eeldan , et äkki ei olnud nii palju mõttetuid töid . Nad lõbus kommentaar , ma lihtsalt päris tõesti aru ja tulevikus katsuge minimeerida mõttetute asjade tegemist Ta . tahad veel midagi lisada ? ma ei tea , see on nagu elus üldiselt meil ka , me peame ka minime, minimeerima seda , täpselt nagu see kommentaar siin . me oleks võinud juba vaadata nagu . väga halb või ? nii noh, esimene ok, nokk , teine . teine on halb . Andrei , ma pean tagasi , oli . minul ja Mihklil jälle said paar võimalikku varianti . Vileta ja Andri oskavad oma kogutud informatsiooni põhjal kohe neist ühe välja valida . me võime teha siin rohelisi . kuulge , ma vastaks Aga... võime teha siin rohelises ka , aga oota , samas . ja, ja , ja siin ongi niimoodi , et ükskõik kumbast sa alustad , sa saad , noh , see ei ole nüüd see , et sa pead võtma temperatuuri ja gravitatsiooni , sest siis sa saad rohkem välja filtreerida , kui siis , kui sa alustad spektritest . et noh , ükskõik kumbast sa enne võtad , eks ju , siis sul jääb mingi väike valim alles ja siis järgmiste filtrite abil sa jõuad siis selle korrektsiooni . Me aga , aga vasta <laughs> . Võtta, siin on midagi ümber rüümatud , ei näe , aga väga ilusti on näha , noh , et konkreetselt on jõutud kõik läbi käia , see on ka põhjus , miks me andsime ka selle paberkujul , et sul tekiks see võimalus , noh , et muidu , kui keegi seal Excelis arvutab parasjagu , siis sa ei saa seda nagu suurt pilti hoomata . piima seal ei ole . oo , vot , vot , vot ei tea . nüüd me saame kohe teada , kas tuleb välja see matsi räägitud hüpotees , et kui üritatakse teha random'ilt , siis pannakse see keskele ja mitte algusesse ja lõppu ma ei tea sind roheliselt kaanest , aga oota , samas . mulle nii meeldis Andri , kes oli nagu , ma ei ole ühtegi lauset näinud vist Andrilt praegu , noh , ta küll siin töötas kaasa . või olete aga näinud Spectrumi analüüsi <laughs> . teised kolm , no justkui see ka... montaaži teised kolm tegid , siis Andri oli , noh . paneme <laughs> . lõpetage lahendamine . meil on vastus juba käes ja alla tõmmatud , nad jõudsid meist sekundi võrra ette rohelistel näib olevat vastus käes , kuid kas see on ka õige , saame kohe teada . roheliste kapten , tule sisesta oma vastust siia . kui rohelised liiguvad nuppu vajutama , vaatan tabelit ning märkan , et õige vastus võiks olla viisteist . sama vastus ei näe . aga sama vastus ei näe , nii et nüüd vaatame , kes see siis , kas see on üldse õige see vastus . jaa , sinised on ka sekundi kaugusel . Nad ütlesid seda yeah. no, ? jah väga tasavägine mäng . sa arvad , et see on õige vastus ? jah . kontrollime . õige vastus . palju õnne . jess , see läks küll väga kähku . vähemalt oleme seekord jälle tõestanud roheliste tiimi tugevust . palju õnne , rohelised , teie olete selle ülesande võitnud ja duellist pääsenud . Üles, siin ülesandes võidu kiirus ja väga selgelt jagatud ülesanded ma tegin ära , et see on viisteist , aga sellist nad olid juba . mina andsin endast parima , aga järgmise ülesandes peame paremini aega ära kasutama . eks siis . nüüd peavad punased võitma , muud valikut ei ole . Läheme teise ülesande juurde . kulgur , kulgur , kulgur , rakett on jõudnud huvipakkuva planeedi orbiidile ja sealt orbiidilt on tehtud pilt ühest kraaterist , mis meile huvi pakub . kas Raid on joonistanud pentiga huvialasid ? ma , ma ei mäleta , kas ma tegin pentiga või tegin , tegin natukene päris programmiga rohkem , aga noh , selle tausta . tead , ma ei julge öelda , nurgad kindlasti genereeris juba tänasel päeval generatiivne tehisintellekt . et see nagu baas , rõngas ja need mumpsud siin tulevad nagu sellest simulatsioonimudelist endast , kohe näete , mis simulatsioonist . aga need nurgad , ma lihtsalt ütlesin Photoshopis , et täida , joonista planeet . ja need näevad hästi pentiga välja , vaata . tegelikult need on ka sellest samast noh , simulatsioonimudelist nagu pealtvaates , ma küll värvisin nad ühtse värviga üle ja siis ma tahtsin teha seda nagu teraliseks , et see on nagu halva kvaliteediga kaart , noh satelliidipilt sealt kuskilt kaugelt . siis ma panin see müra peale , võib-olla natuke näha , eks ole . ja see müra kuidagi tõi väga tugevalt need nagu servad välja , sest et nagu keskelt ta läks nagu ühtlaselt mürasemaks , aga see tugev kontrast siia äärde jäi alles . ja nüüd on tunne nagu see oleks nagu full paint . kuigi võib-olla ei ole , aga võib-olla on ka tehke kulguri abil selgeks , kas ja kus täpselt leidub planeedil vett . kas olete valmis ja. ? jaa ja. . Läks . nii , pöörame kõik kaardid ümber ja teeme kohe hea tööjaotuse . ühesõnaga siin meil on tähekaart ja siin meil on tähekaart . nüüd me tahame teada , kus on veekohad . laua peale on antud kraatrikaart , kaks tähekaarti ja juhtpult . väga ilus minimalistlik äh, laud , vähe mm -hmm. asju , informatiivsed seda plaani vaatasime juba , siin on siis need kolm huviala , need tuleb läbi käia , vaadata , kas seal on vett . siin on ka märgitud jooned üle kaardi , mis osutavad siis selle taevakeha pooluse suunas ja on kaks tähekaarti , me vaatame neid ka lähemalt lihtsalt , ma juhin juba tähelepanu , et ühe peale me oleme märkinud siis mingisugused tähtkujud ja asjad . ja siin teine on jäetud lihtsalt tühjaks , et kui võistlejad tahavad ise mõelda oma mingeid tähtkujusid või asju välja . et noh , tihti võib olla ka uues taevas lihtsam ise leiutada midagi . siin kaardi peal need nooled näitavad siis seda pooles olukohta , onju . kas ma saaks selle järgi kindlaks määrata , meie suuna ja. . jah , asukoha või täpselt , kus me, ja, me oleme , oleme . meil on vaja paika saada , kus me praegu asume , seda me teeme tähtkujudega . ja seejärel mõelda läbi kõige efektiivsem plaan , kuidas me saame need huvialad läbi käia . võistlejatele on antud ka selle planeedi tähekaart kes... . miks te päris äh, taevast ei pannud ? väga hea küsimus . kui sa nüüd ütled päris taevast , siis mida sa mõtled , kas sellist nagu taevas paistab maa pealt vaadates . näiteks või noh , et nagu mingisugune , ma eeldan , see on nagu genereeritud selles arvutiprogrammis . no ma ei vasta sulle veel , jätka oma mõttega . see võib ka olla päris okay. . no lihtsalt , kuna need tähtkujud on mm -hmm. meie enda välja genereeri- , meil on välja . välja mõeldud , ise vaatasime siin tähti ja joonistasime peale , oh siin võiks olla mingi asi . jah , siis ma eeldan lihtsalt , et see , need nagu et see tähesüsteem on ka meie enda tehtud . et äh, miks me ei võtnud näiteks meie enda või okei okay, , lõuna poolkeral nähtavat taevast . ja oleksime võinud . aga vaata tähtkujud taevasse moodustuvad . no üks , kui ma võtan nagu , ma ei tea , mis siis siin on , kosmoseruumi , avaruumi mm. , maailmaruumi . kus on palju tähti . nüüd , kui mina olen ühes punktis ja siin on tähed kuskil ümberringi , siin on tähed , siin on igal pool on tähed . siis mina näen siit . Enda ruumipunktist mingis kindlas asendis neid teisi tähti mm . -hmm. ma näen siin suurt vankrit . aga see suur vanker võib olla niimoodi , et kaks tähte on siin , kaks tähte on siin , üks täht on siin , üks on siin , teine on siin ja lihtsalt minu poolt vaadates näevad välja siuksed . kui ma nüüd lähen teisele planeedile , mis siin ülesandes on juhtunud , siis ma enam ei vaata sellest perspektiivist ja isegi kui ma asun lihtsalt siin , siis minu suur vanker ei näe välja enam suur vanker . Need tähed on nüüd täiesti teises kohas , siit vaadates minu võtta lihtsalt meie taeva , siis noh , minul lihtsalt vaatajana oleks tekkinud küsimus , et nad on maa peal või ? me oleks võinud võtta lõuna pool keda taeva . ma arvan , et ka sealt inimesed leiavad mingeid , võivad leida osad , noh , siin Vioeta legend astronoomia libedal võivad leida osasid tuttavaid tähtkujusid , mis noh , okei okay, , võib-olla leiad . kas Ei oleks ole aitand ? ma arvan , et sa kindlasti oleks kiiremini orienteerunud , sest okay. noh , toon , toon näite , mina olen ka käinud astronoomiaolümpiaadil , et mina nagu tol hetkel , kuna see toimus Ukrainas , siis see tähendas , et vaatlusvoor oli põhja poolkera taeval . eks minul on , oli sellel hetkel suhteliselt selge see , mis toimub põhja poolkera taevas okay. . ja kui vahel see on toimunud allpool ekvaatorit , siis ma tean , et inimesed õpivad ka endale rohkem detailselt selgeks lõuna poolkera taeva , mina lõuna poolkera taevas tean suhteliselt kehvasti . et ma arvan , see kindlast see , ühest küljest ma arvan , et oleks võinud tekitada mõnes asjatundlikumas vaates segadust , teisest küljest on minu jaoks selle ülesande mõte ongi see , et . me jõuame siin , ka kohtunikud kommenteerivad , et vanasti meil ei olnud , eks ju , GPS-i , kompassigi ei olnud , aga taevas tähed olid ja mulle ei olnud ette öeldud , et kui sa vaatad seda asja , siis see on seal põhi ma pidin ise selle välja mõtlema , mis asi , kus on ja noh , mingi hetk , eks ole , me generatsioonide kaupa andsime edasi , et kui sa otsid selle kuju ja lähed ülesse , siis vot seal on põhjanael , see on alati paigal . aga kui sa oled ju uues taustsüsteemis , siis sul ei ole tegelikult ühtegi pidepunkti , et sa ei tea ette , mis seal taevas on . ja noh , isegi kui sa tead , isegi , me saame tänapäeval kindlasti genereerida samasuguse tähekaardi , kui me peaksime kuskile maanduma siis koha peal ma pean ikkagi nüüd selle uue tähe kaardi põhjal selles taustsüsteemis suutma üles sõida need orientiirid ja selle põhjal hakkama liikuma . et Ae. sellepärast mina väga tahtsin , et meil oleks midagi , mis ei ole üldse Maa pealt . aga Kuu pealt ? Kuu on nii lähedal veel , et ma arvan , seal on valdavalt on taevas sama . Marsilt ? marsil kindlasti juba natukene muutub , aga, aga no. okay. jah , et nagu maailmaruumi perspektiivis . et oleks täiesti uus ? jah , maailmaruumi perspektiivis meie tähesüsteem on ikkagi üks väike punkt uh , -huh. siit vaadates on kõik sama , aga kui ma juba lähen ükskõik mis kõige lähema teise tähe juurde , et ma arvan , et sealt juba mul on suhteliselt märgatavad muutused . ma jäin vaatama selle planeedi nime . ja <laughs> . rakett kuuskümmend üheksa , N-ile ma ei tea , kaks tuhat neliteist . kakskümmend neli jah , kaks tuhat kakskümmend neli , kuuskümmend üheksa , neliteist hooaeg on ju . episood neli , ülesanne kaks . mis see enne on ? ma mäleta, ei mäleta , võib-olla me salvestasime novembris <laughs> . <laughs> <laughs> et soovitan otsida igasugustelt raketimaterjalidelt selliseid vahvaid easter'eega . Jah. sest me alati üritame peita igasuguseid veidlaid asju . ja teine pool , mis siin on . see taekaart katab ainult nagu ühe poole taevast . et nagu kera panna ühe tasapinna peale niimoodi , et see oleks okeilt vaadelda ilma liiga suurte moonutusteta , on päris keeruline . ja siis see oleks natuke segasem . ja kuna ma ei tahtnud ka öelda nüüd , et kus on põhi mm , -hmm. kus on lõuna et panna nagu inimesi kasti ja ma , ma ka ei tea tundmatu planeedi kohta , sest ma lihtsalt nimetasin selle alfa poolkirjaks . ma oleks jõudnud kohe sinna , et aga mis see alfa see <laughs> on . et kui okay. see oli ülesanne kaks , siis mis see alfa on <laughs> . ja juhin ka tähelepanu , siin all on tegelikult üks väike lisatekst , mis kommenteerib seda kaarti . see siis sätestab ära kohaliku põhjanaela , ei saa ka öelda põhjanael , sest see on alfa poolkirja kas seal on ära nagu kirjeldatud , et millises tähtkujus ta on või mille järgi ta seal on ? kohe varsti vaatame seda tähekaarti , siis saame ka lugeda ise seda . sellel tähekaardil selle planeedi nii-öelda põhjanael , põhjanael Mi . mis see punane on ? see ongi ära märgitud siia , see põhjanael ah. . okei okay. , no kohe jõuame sinna siis mm . -hmm. see on täht , mis püsib selle planeedi pooluse kohal alati paigal me saame aru , mis , kus suunas me oleme , oletame , et me leiame näiteks mingi tähtkuju on siin . siis me saame me, ja siis , siis me saame nagu ise kahe tähtkuju kaudu . Aarv võttis selle maakaardi justkui ja joonistas tähtkuju on siin . kas sinu jaoks see on loogiline või kuidas sina joonistaksid maa peale , nagu et see selles kohas on tähtkuju ? või kas sa saad aru , mis ta mõtles mm, ? ma arvan , et ma saan aru , mis või nagu , see kuidas , ma sain aru niimoodi , et kui ta on kuskil justkui siis ta kujutab ette , et tal on seal see projektsioon ja siis see nagu on . et nagu see nagu kukuks mu peale et, e . et e . aga , et umbes nagu , et kui tema seisaks , ütleme seal nagu kaardi keskel mm . -hmm. et siis noh , ma näen sealpool seda tähtkuju , siis ta oleks nagu . mulle meeldib , kuidas sa vaatad nagu niimoodi , eks ju <sus> . Ja, ja see on ka see , kuidas tuleb tähekaarti vaadata . tähekaarti ma ei saa panna nagu laua peal kaardi kõrvale ja öelda , et näed , see ja see on siin <sus> , sest tähekaart on disainitud selleks , et ma vaatan ja ma panen neid , et kui ma toon ta siia , siis tal läheb peegelpilti mm . -hmm. ma tean , et ma olen käinud orienteerumisvõistlustel , kus on peegelpildis kaart . ja siis noh , ja sa peadki nagu oma ajus siis pöörama ümber , et kui ma kaardi peal pean jooksma paremale , siis ma tegelikult pean jooksma maastikul vasakule . ja osad inimesed jooksevadki maastikul niimoodi , et nad hoiavad seda siin . ja siis nad nagu vaatavad , noh et okei okay, , ma lähen sealt ja keeran sinna , siis ma lähen siit ja keeran sinna . et siis noh , et sa jooksedki niimoodi . et see on väga ilus lahendus . aga võ panen siia ette . oota , kas ma igaks juhuks lihtsalt kontrollin ? kas ja. me oleme selle ära lasknud , et mis ülesanne neil on ? vist oli ju alguses , et peab leidma V . jah , aga et nad on ka , nad ei ole sinna programmi veel jõudnud . vaatame natuke edasi . leida nagu enda asukoha ülesse <laughs> . ja siis ja me teame, siis saame , mis, mis poole me saame leidma yeah. , mis on põhjas vallas , kuhu me liituma yeah. peame . täpselt . see siin on nagu , oota , kus ta oli ? kus ma kaotasin ? on nagu see siin . kasutame kaht tähekaarti , et panna paika , kus kohas asub meie mõistes statsionaarne täht . kui me keerleme selle ümber , siis me ei näe seda füüsiliselt . ja , sest ta peaks olema . saad aru , mis ma mõtlen ? seal telekas nüüd on see , et meil on kulgur planeedi peal . ja see kulgur on keeratud üles vaatama ja näeb tähta vä ? kulgur on lihtsalt planeedi peal ja nemad saavad seda kulguri kaamerat ka liigutada ja vaadata miks ma panin siin pausile , on see , et Oskar ütles , et kui me keerleme ümber selle tähe , siis me ei näe seda tähta . mis on nüüd , noh , et see sõltub , mida Oskar mõtles selle alt , me keerleme ümber selle tähe . see statsionaarne täht seal on justkui meie põhjanael . ja põhjanael tähendab seda , et kui siin on maa ja ta on niipidi , telg on natukene viltu mm , -hmm. siis kui me seda telge pikendame , siis siin on põhjanael ja kui maa keerleb , meie oleme siin maa peal tük, , tükk-tükk-tükk-tükk-tükk-tükk-tükk tük, , siis meie näeme ja kuna tähed seisavad paigal , siis meile tundub , et kogu aeg tähed liiguvad taevas ringi . nüüd põhjanael , kuna ta on selle sirge peal , ümber mille maa keerleb , siis põhjanael meie jaoks taevas alati sama koha peal mm . -hmm. ja siin ülesandes nüüd samamoodi kui Oskar ütles , et me ei näe seda tähte , siis tegelikult me näeme küll seda tähte ja see ongi kõige tähtsam , et me näeksime ära , k on niimoodi , et kui me näeme põhjanaela , siis me teame , et põhjanael on alati põhjapooluse kohal , sest noh , selle telje ühes otsas on põhjapoolus . ja kui me vaatame selle tähe suunas ja lähme selle suunas , siis me läheme alati põhja suunas . okei okay. . ja nüüd mis , mis see oli , mida tema tahtis edasi anda ? tema ütles , et kui me keerleme ümber selle tähe , siis järelikult me seda ei saa näha . seda tähte ? seda tähte . okei okay. , ehk et see siis... ei olnud see mida , mida tegelikult ei , et, et nad , nad on. praegu panid mööda . ja noh , nad peavad nüüd välja mõtlema selle , et mismoodi see siis kõik ikkagi kokku sobitub , et neil oleks üldse võimalus siis selle tähe põhjal teha loogilisi mõistlikke valikuid , orienteerida valimisel . kas see kaart , mis neile ette on antud , seal on öeldud , et milline on nagu siis see põhjasuund või noh , selle tähe suund või ? noh , et noolekesed kuhugi lähevad , et see on nüüd siis see alfapoolus siin on jah öeldud siis , et need nooled näitavad lähimapooluse suunas okay. . ehk siis jah , kui meil on alfapoolkeres , justkui selle alfapooluse suunas . et see on neile teada , et nii nagu maa peal kaartidel meil on põhjajooned , mis jooksevad alati põhja , tavaliselt siis kokkuleppeliselt kaardi ülemisse suunda . noh , siin nad jooksevad niimoodi jagonaalis , sest satelliit tegi pildi nii , nagu ta sai . ja , ja me lihtsalt siis abiks märkisime sinna need jooned lisaks peale , et see on neil tõesti teada mm . -hmm et meie , meie nagu nähtav väli on umbes nii kaugele praegu . sajandeid tagasi lähtusid meresõitjad tundmatutes vetest seilates suuna saamiseks tähtedest . ka kosmoses on tähed suhteliselt kindlaks orientiiriks . ja kui ta ütleb , et on suhteliselt kindlaks orientiiriks , siis tänapäeva satelliitidel , Maa orbiidil just eriti , aga ka ilmselt kaugemal , kui sul ei ole muid orientiire , sest noh , satelliit võib ennast pöörata niimoodi , et ta võib-olla ei näe parasjagu maad , võib-olla maad on ka keeruline otsida . siis on eraldi sen- , sensori süsteemid , nimetatakse Star Tracker , mis ongi siis kaamera , mis lihtsalt vaatab tähistaevast . ja kuna ta teab , milline peaks tähistaevas olema , siis ta võtab selle pildi ja vaatab , kus kohas see ruumis päriselt asub ja ta teab täpselt , mis suunas ta vaatab . ma arvan no, , et siin on viis tükki kaudu , siin on see üksik , mis paistab üle horisondi veel . nõus . see on otse põhja suunas . nõus . Jaagup märkab viite järjestikust tähte ja selle järgi saame paika panna enda põhja suuna . liigume otse põhja . liigume otse selle tähe suunas sinna . meil on vaja midagi , mis moodustaks näiteks vihmavarju , seda tuleb kõige lihtsam leida . näed , Mari-Ann siin juba haaras kätte juhtpuldi , meil on see juhtpult ka siin uh! . näitan ära . selline juhtpult , siin on peal on selline . ma annan sinu kätte , sa võid proovida juba . saad harjutada . sellega saab liigutada , siis selle kulguri kaamerat . see nupp ei tee midagi , kui vajutad sõrmega . ja nüüd , kui kulgurit ennast tahad liigutada , siis jah , kogu seda juhtkangi . kui lükkad ette , siis ta sõidab ette suunas , kui tõmbad tagasi , sõidab tagasi suunas . ja kui külje peale kallutad , siis pööra . siis keerab jah . vot , et see on siis nende kontrollmehhanism <laughs> . jah , mõnes mängus saab tulistada sellega vaatame , kui nad hakkavad natuke sõitma ka . ja siis äh, laseme Karoliinel mängida , mängida , avastada Eelastab planeeti . sest tal on . vaadake nüüd , see on kulgur . Nemad , nemad näevad seda vaadet , mida näeb see kaamera siin . ja praegu öeldi , öeldakse , et Mariann kasutab pulti , et keerata kaamera . kõige rohkem kogemust . ja meie Rudolfiga vaatame tähtkujusid nüüd... ja üritame aru saada , kus kohas me kaardi peal oleme . et seda kaamerat siis . kas meil on kolm kulgurit ühes maailmas või ? ei ole me mõtlesime , kas me paneme , aga siis me leidsime , et mängudünaamika muutub . ehk siis nad , nad hakkavad võistlema teise kulguriga mm , -hmm. mitte otsima siis orientiire planeedilt ja , ja läbi selle siis lahendama seda ülesannet , et sellel kaalutlusel me panime nad kolme paralleelsesse maailma . okei . print , kaks , kaks ja üks oota , kust te praegu võtate , kuhu me liigume see ? see on Y-kärg , mis me enne vaatasime . see läheb sinnapoole tegelikult , jah . sest need on väiksemad mäed ja meil on siit see... . ja kui me praegu nägime sellist nagu kolmandas isikus vaadet sellest kulgurist , siis võistlejad seda ei näe , võistlejad näevad ainult seda oma kaamerat ja meil on siis lisaks , kui te nägite , kohtunike ees oli kolm arvutit , kohtunikud saavad siis mängida operaatorit ja lennata siis ümber nende kulgurite , vaadata , et mida nad parasjagu teevad , et kui te näete neid kaadreid nüüd siin, kõrvalisikuna ja jälitasid kõiki , kõiki meie võistlejaid . Nendel ei ole kulgurid , nad lihtsalt on lendavad kaamerad . ja võistlejad isegi ei tea , et neid vaadata . jaa , täpselt . üks suurem mägi . vaatame erinevaid objekte enda ümber , et aru saada , kuhu poole peame liikuma . kuhu me tahame jõuda ? ma arvan , et see on äkki see koht , kus me saame vaadata tähekaarti natukene lähemalt . ja ma panen sulle mängu ka siin , mängu , mitte mängu , simulatsiooni . püstitan ühenduse kust simulatsiooni saime ? väga hea küsimus , simulatsiooni tegi meile eelmise raketihooaja üks võistlejatest . tema nimi oli ? Marten Mehide . Marten Mehide . Marten on, on väga tubli , asjatundlik , andsime talle puldi , pani puldi ka simulatsiooni külge tööle ja , ja saime , saime ta käima kusjuures ma selle tähekaardiga olen natukene natuke tutvunud juba . ma tegin teile seda , kui ma valmistasin ette teie seda sotsiaalmeedia mängu , siis ma põhjalikult vaatasin seda ja siis ma ka mõtlesin , mis see punane on . niimoodi , nüüd vaatame tähekaardi kõigepealt . tähekaardil siin on siis kaks tükki , eks ole , üks on täidetud teine on siis tühi , kuhu võistlejad saavad ise joonistada peale , kui nad tahavad oma tähtkujusid teha . kui näiteks Matsil lasin seda mängu katsetada , siis Mats ei lähtunud üldse nendest tähtkujudest , mis me ette andsime ja joonistas endale ise siia . tema joonistas niimoodi , et tal on puu , mis kasvab siit ja on üks puuharu ja teine puuharu ja nende kahe vahele jääb siis see punasega märgitud täht siin . nüüd , mida see punasega märgitud täht siin teeb ? teen veel suuremaks . ja siin on selline lause . O, natuke pahtus välja . planeedi pöörlemistelje pikendusel asuv täht märgitud kaardil punasega . üks koma puudu . asub hiire tipsu tähtkuju vasaku kõrva tipus . kohaliku taeva statsionaarne täht . ehk siis punasega siin märgitud , meil on tähtkuju hiire tips mm . -hmm. tema siis ühe tipp , kõrva tipus siin . ja see on nüüd just , käitub samamoodi nagu põhjanael nüüd , võib-olla näete siin veel teisigi tähtkujusid . võib-olla mõni on tuttavam kui teine , võib-olla mõni ei ole üldse tuttav . ja see tähekaart katab siis ära kogu alfa poolkeralt nähtava taeva . selle kollase sõõriga , sõõr on võib-olla vale sõna , ellipsiga oleme siis ära tähistanud horisondi mis on ka info , mis me võistlejatele ütlesime , aga siia kaardi peale eraldi välja ei toonud . ja see tähendab nüüd seda , et see on nähtav osa taevast minul , sellel minu laiuskraadil mm . -hmm. kui ma seisaksin täpselt pooluse peal , siis oleks see mul siin keskel ja see sõõr oleks . noh , hiirega on hea näha muidugi , oleks siin nagu keskel sõõr ja kui ma liiguks rohkem , siis ütleme ekvaatori suunas , siis minu sõõr nihkuks järjest rohkem ekvaatori suunas . see tähendab seda , et kõik selle kollase sõõri ääres , mis ma jälgin , on siis see mida ma saan näha horisondi lähedal . ja kui ma leian ülesse selle , selle tähe siin , siis iga kord , kui ma vaatan selle tähe poole , siis ma liigun . alfapoolse suunas , põhja suunas justkui . ja siin kõrval , ma panin sulle nüüd mängu käima <kühim> . mul on üks küsimus veel . ja . või no tegelikult see ei ole uus küsimus . aga kas nagu . kas see on see tähtkuju ? kas need on hellademad ? Need , mis on nagu udused . Versus no , et nagu kuidas need transleeruvad sinna kaardile ? no kui sa võrdled näiteks ütleme neid kahte tähte siin , kumb sa arvad , et on heledam ? see , mis on . no me oleme igatahes mõelnud niimoodi . see siin on jah , justkui nagu suurem täht no, , et ma näen seda siin justkui heledamalt kui siis seda siin . ja mida tuhmimaks ja väiksemaks nad lähevad , seda väiksemad tähted ta tähistab . ja siin samamoodi . ma tahaks öelda , et ma näen juba sealt seda vihma varjunurka . seda siin jah , tõktõktõktõktõktõktõktõkk . ja see on ka vot täpselt see , mis ma ütlesin , et Mats leiutas endale siia puu tähtkuju , siit kasvab puu , üks haru läheb siia . paneme natuke ülespoole , siis sealt võiks tulla ka see kolm sinna . no mõelda on see terav . noh , see on ikka väikselt , aga on tuntav , et on olemas , see on see põhjanael . see vist on see . Et mul on see kart praegu niimoodi hästi , nii mis ma nüüd sellega teadmisega teen ? nii , nüüd sa tead , et iga kord , kui sa näed seda tähte , siis sa sõidad selle pooluse suunas . nii , ehk et, lihti, et siis ma sõidan nagu sinna ülesse . siis sa sõidad jah nende noolekeste suunas siin . ja see ongi see , kus sa saad , noh , see on ainuke orientiir , mis tähtaevast sulle annab , ka meresõitjatele . ainuke asi , mis tähistaevast sulle annab , on põhjasuund . okei okay. ja nüüd noh , ülejäänud asju sa saad selle põhja tahan, suuna suhtes enda jaoks mõelda . ma tahaks nüüd näha , kui , kus ma seda selle... . klõpsa sinna . kus ma siin . kas ma pean kõik läbi käima või , mis , mis neil veel oli ? jaa , ülesande seisukohalt sa pead leid, käima kõik läbi . sest et no kujuta ette , sa käid , lähed ühte , vead vee ja ütled siin on vesi . aga pärast tuleb välja , et näiteks ma ei tea , kolmandas oli palju nagu sobivam koht maandumiseks ja baasi rajamiseks , aga me lähtume ainult sinu esimesest infost . ehk et nende käest on küsitud , millist tees on vesi . ja , leia kõik kohad , kus on vesi . nüüd on küsimus , et mis on sinu jaoks edasi . sest kaamera keerleb kolmsada kuuskümmend ja sa keerasid kaamera kuskile paika , mitte kulgu . aa ah, , ei , kus mu rattad on <laughs> ? ja sinna ma sõidan või ? kas ma saan üle mäega sõita või ? mis siis saab , kui ma vette sõidan , kas ma saan ümber ka kukkuda või ? see ei ole arvutimäng , see on kaugel planeedil olev kulgur . mis tähendab seda , et noh , kui sa keerad nüüd missioonipüki siin millegagi , siis , siis on see missioon lõppenud no, . samamoodi on võistleja jaoks ülesanne siin lõppenud sellisel juhul ma nii kujutan ette , et kusagil on mingi NASA tehnik , kes on nagu mingi , keegi on meie kulguri jälle üle võtnud . nii , on vesi . nii , nüüd see sensor töötab niimoodi . et kui see laserkiir läheb läbi vee , siis see tuli hakkab võlkuma roheliselt ja see annab siis indikatsiooniga võistlejale , et tegemist on veega . nüüd ole hästi ettevaatlik , roheline , väga hea , see on vesi ma ei leia back'i , ah olemas , väga hea . no näed , said väga ilusti ootult ära mõõta . siis äh, sensor , sensor töötab täpselt nii kaua , kuni sensor ise on vee peal ja laserkiir läheb vee alla . kui on mõlemad vee all , siis noh , see ei ole disainitud selle jaoks see sensor . järelikult , aa <laughs> , tõsiselt . näed , sensor hakkas vilkuma roheliselt , sest et nüüd on jälle tingimused täidetud . me oleme väljas . Go , go , go , go . You can do it , little rover hüppa . hüppamisega lahti ei ole . hüppa . hüppa , kui mina katsetasin esimest korda , ma sain igalt poolt välja . hüppa välja nüüd . hüppa <laughs> . ei hüppa . ta ei, ei vära la nii nagu teine vära . ta ei , ta ei vära la , noh sa oled juba vett näinud , eks ju . aga kui sa ei teaks . ma ei teaks , ma ütleks vabalt võib-olla . nüüd natuke näeb välja nagu hõbe . ei ole vesi . ei ole vesi hüppame saate juurde tagasi ja vaatame , kuidas lahendavad seda ülesannet võistlejad . me tahame need . mis see ülesanne on nagu ? kõikidesse läbi käia ? võta selle proovi selle sama sensoriga , mis meil on . nii ja nüüd sõida sinna otse . issand <tuh jumal <tuh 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 , hullem kui VR . määran kulguri juhiks Kai ning kaardilugejaks saab Jaagu kas sealt äkki hakkab paistma serv või ? kas tunned juba tähtkujusid ära ? peaks olema huviala number üks . kas see ei olegi see Milli Mallikas või ? see on , kas on Milli Mallikas või ? see on nii hea tähelepanel , tundmatul planeerib , aga kus sul seal on Milli Mallikas või ? see on nagu selle ralli lugemine , ma ei saa mitte midagi aru , vasak kaks paneb . Milli Mallikas oli see üks tähtkuju , Milli Mallikas on siis see tähtkuju siin seda on ka suhteliselt hästi näha ja kõige lihtsam , ma arvan , oli inimestel leida ülesse see mõõdulindi viis järjestikust tähtasid . aga nad leiavad ka seda , küll aga ma tunnen , et inimesed küll leiavad tähtkujusid , aga sellest nagu põhjanaela seosest saadakse väga vähe aru , et enamik tiime ei jõua selleni , et ma nüüd valiks selle ühe tähe ja selle järgi liiguks , nad küll saavad aru . Nad leiavadki enda orientiiri ja kuna ajalises perspektiivis toimub mängi lühikeses aknas , siis noh , sa saad ikkagi hoida seda tähekombinatsiooni enda mingi kindla suuna orientiiriks . et noh , kui ma peaksin kaheksa tunni pärast edasi minema , siis oleks need tähed juba teises kohas . aga praegu selles ülesande perspektiivis töötab . meie maailmas need ei liigu , on ju ? liiguvad või ? ma ei tea , pead kaheksa tunni mängima , siis saad teada . ei , ei liigu tegelikult . aga mulle meeldib mõelda , et . Liikuda. võivad liikuda , noh , et, et , et, et sa ei tea , sa pead arvestama ikkagi sellega . see on , see on , see on , see näeb välja nagu Milli Mällikus küll natuke . tänu Aaroni heale mõttele hakkame liikuma , mõõdu lindi . kui meil oleks kiiremini pöörlev planeet mm . -hmm. siis liiguks , on ju . ja , siis liiguks kiiremini . et meil on suhteliselt aeglasti liigu- . ja, okay. ja Milli Mallika järgi . meil on Milli Mallika ja Mõõdulindi vahel vaja vaadata mm -hmm. . okei okay, okay, okay. , okei , okei , oota . nii väga hea , väga tubli , hästi saad hakkama . Positiivsena paistab silma see , kuidas meeskonna kapten Rudel pidevalt oma meeskonna liikmeid julgustab . me oleme kusagil selles kohas praegu . ma arvan , see on meeskonnatöö juures väga oluline osa . aitäh seda märkamast . seda on silma küll jäänud , ta on ka nagu vastutust võtnud . et ma ei tea , kas ta vaatas või kas ta nagu ka vaatas seda esimest , noh , kui nad nagu said seda koolitust . aga et on näha , et võtab vastutust . ja , aga . see on ümber , see on ümber kolm mäge ma teen sulle suurema aja võib-olla ringi , ma võiks . Ta... ma tulen tagasi , ma tunnen , et tegelikult nagu suht hästi nagu head . kes on tiimijuht , see juhib tiimi päris hästi , see aeg on nagu , näed , ma arvan , sellest koolitusest on väga kõvasti abi olnud . minge vaadake , Combat Ready . oh , me saame kindlasti panna siia ülesse nurka Combat Ready , ma ei tea , Youtube'i , kas mõne video või ei, ei konto . et äh, minge vaadake . ja all on ka pärast kirjas . ja , väga äge jaa , see oleks kõige parem . maastik on segane ja orienteerumine ei tule kõige paremini välja . aga kumb ta on , kas ta on see või see ? me saame kohe teada , me saame kohe teada . ta on see . ma ütleks ka , et see on see kui peale . see maastik , me , noh , ma andsingi Martinile ka sisendi väga selgelt . ma tahan , et see oleks nii palju sümmeetriline ja ühe , üheülbaline , ühesugune , et sul oleks väga lihtne minna aga sassi . ta on väga ilusti nagu seda sümmeetriat , kui sa kiiresti vaatad , ei ole näha . Jah. aga kui sa jääd vaatama , siis on olemas mm . -hmm. et maastikku peal ongi või nagu või raskem või... leida ja sõltuvalt sinu asukohast , noh et . ja mulle meeldis praegu , rohelised näitsid , kas me oleme siin või siin , näitasid ühe ja kolme vahele ja siis pani veel ette , et minu arust me oleme siin ja pani kahe peale . võib-olla ma räägin valesti , aga mul oli sihuke mulje , et , et see nagu , see ilusti . noh , et sul ongi , sul on umbes täpselt tähed on see , mille järgi sa saad nagu panna ennast paika ja ülejäänud siis tähtede põhjal saad selle taustsüsteemi lukustada , et siis alles saad nagu panna . see on küll , et kui sa sõidad selle kõik läbi lihtsalt mm -hmm. ja noh , leiad ülesse ja kui sa selle järgi pärast ei orienteeru nagu teistesse , siis sa ei tea , milline , milline on ka ju ja, . jah , jah . et sa noh , midagi pead ikka enda orienteeriks . no näitab . võrraplaneedil navigeerimise teeb keerukaks just nimelt üks luinemaastik oh. ja meile tuttavate navigatsioonisüsteem . Hans on üliäge , minul oli , mina olen ka oma siis õppetöö jooksul ütleme , ma arvan , et keskmist tudengist rohkem veetnud Tartu Observatooriumis . osaliselt EstCube'i programmiga , osaliselt ühe teise programmiga . ja esimesed korrad , kui ma Hansu nägin , minu peas nad näevad Karl Vilhelm Valteriga täpselt samasugused välja . praegu tal on lühikesed juuksed . ja , ja nagu Karl Vilhelmi arust nad ei ole üldse sarnased . ma millalgi ütlesin talle , Karl Vilhelmi , oo võtan seda väga suure komplimendina , sest no Hans ikkagi juhib kogu EstCube'i projekti praegu . kas nad on nagu visuaalselt sarnased sa ? minu jaoks nad on visuaalselt , võib-olla ka natuke olemuslikult nagu mingis igapäeva kontekstis . nagu ma, ma tean , et mina olin alguses nagu mmm, , mis ma olin , ta nimi ei ole Karl-Ville , no esimest korda , kui ma nägin , see oli ikkagi mitu aastat tagasi . ja noh , ma olin ühesõnaga , ma olin segadus ja mul alati tuleb nagu tagasi see mälestus sellest , kui siis ma ajasin neid sassi . ja noh , on see ikka äge . teeme tähe , nagu GPS -kompass, veel, ja kompass . ja . vaata, vaata , vaata, vaata siin oleks midagi huvitavat nagu või ? ma ei usu , et siin niimoodi . kingas . okei , pööra nüüd paremale , ütleme , et siin ei olnud . me võime teha kaameraga ühe ringi või võib-olla ümber vaadata veel ja siis minna edasi järgmisse no, . kuna tähekaart tekitab punasele tiimile raskusi siis tekib mõte lihtsalt kogu kart risti-rästi läbi sõita . see on harid . ja see ongi nüüd see risti-rästi läbisõitmine . see on nii nagu , kui sa , kui sa kaotad kedagi poes ära . Te teate , et te peate üksteist leidma . kui te mõlemad otsite teineteist ja käite niimoodi , siis te võite mitte kunagi üksteist üles leida . kui üks seisab paigal ja teine teeb niimoodi , veel parem , kui ta teeb süstemaatiliselt niimoodi , siis eksisteerib lahendus , kus te leiate kindlasti üksteist ülesse . või siis , kui sa otsid raidi , siis sa vaatad just e ringi ja Eks siis kuskil on, suunda, horisont. Horisont. on . jah . ehk siis . suund hoopis . horisont , horisont . kes ei tea , mis tähendab horisont , siis horisont on silmapiir , see koht , kus taevas ja maa või siis noh , maa pind saavad omavahel kokku . justkui . jah , justkui jah just , ja, päriselt nad ei saa kokku aga noh , et kui ma vaatan kaugusesse , siis ühel hetkel taevas , taevas , taevas , pind , pinnas , pinnas , pinnas ja siis on siin see piirpind , seda me nimetame horisondiks , ka silmapiiriks ja , ja see on nüüd see , mis piirab ära , et kui palju ma taevast näen ja kui kaugele ma mööda maapinda näen . see on põhjahorisont . see on lõunahorisont ehk siis ma olen praegu lõuna otsas , me oleme kusagil siin . arvasime , et oleme ära määranud põhja suuna , kuid tegelikult tuleb välja , et see on hoopis lõuna kujuta ette , et see kaart on su pea kohal , vaata . jaa . jaa . see on Põhja-Horis . nii hea , aitäh , Jaagu äh, . jaa . see on lõuna tagasi , ehk siis me sõitsime lõuna otsa . ehk siis hakka jaa. lihtsalt vasakule pöörama . nii , kõigepealt teeme mõõdurind üles , mis me juba teame . küsimus , kas meil on üks või me oleme kolm praegu , kumma juures me oleme , mõlemad on ääres e . sellepärast , et me võime olla mõlema juures ja minu arust me olime enne kahele lähemal . Nad teeks, on leidnud , jah . Siniste meeskond kulutab päris kaua aega aru saamaks , kus nad kaardil paiknevad . selle kõrval on pigem suured künkad ja vaata teisel pool ka . vaata korra kaameraga teisele me poole . ma ei tea , kas selle järgmine , lihtsam on mõõta tähtkujud järgi , me leidsime . aga mõrata nüüd mõrata nüüd neid on raske mõõta , ma arvan , kui neid künkeid no. . tähtede järgi orienteerumine selles taevas on väga raske , sellepärast et väga raske on aru saada , millised on mõeldud eredamate tähtedena ja millised on mõeldud tuumimate tähtedena . aus mure , sul oli ka natukene see , ag no tegelikult on savi , sest muster on muster . see on ka aus jah , et sa pead leidma . täpid on no. nagu ikka samades kohtades . ja see ongi see , et noh , meie seda noh , meie tähtkujud on joonistatud niimoodi , et sa vaatad seda kaarti ja siis sa joonistad , mis näeb välja nagu on . ja maa peal on ka niimoodi , et noh , sa vaatad mingit tähtkuju , siis ta on , ma ei tea , tagurpidi või liiga all või noh , et kui ma tahaks näha vankrit , mis veereb mööda maad , siis ma tahaks , et ta oleks nagu horisondi kohal , rattad maas ja veereks aga , aga tähekaarti ei joonistata sinu laiuskraadi järgi , vaid see joonistatakse selle järgi , et mingid mustrid tekiks hästi ja erinevatel laiuskraadil ma näengi erinevat osa taevast ja siis võib-olla ma näen hoopis mingit muud mustrit paremini . et selles osas , noh , see on ka see , miks me andsime selle tühja kaardi , et pane julgelt sinna oma tähtkujud peale see , mis sinu jaoks moodustab selle mingi mustri . vahet ei ole , eks ju , noh , et isegi see heledus , tumedus , aga noh , seesama puu näide , eks ju , kui Karoliine ka siin sõitis läbi . see Matsi nimetatud puutähtkuju , väga ilusti oli leitav . samamoodi on väga hästi leitavad need , kus ma näitasin need viis tähte järjest , meie küll nimetasime selle mõõdulindiks tähekaardi peal , aga tegelikult noh , vahet ei ole , mis ta on , sa leiad väga ilusti sellel nagu sihukese kasvava trepi sealt ülesse . ja kui sa lei Orientiiril , mida sa noh , et sul igas , igale suunda , kus sa vaatad , oleks hea , kui üks nendest jääb vähemalt sisse , et sa tead siis , kus suunas sa liigud . ja tegelikult läheb maailm nii palju lihtsamaks . ülimugav oleks , kui mul oleks tähekaart nagu selle läbi paistma . lüümiku peal noh . et siis mul on nagu ühtepidi . siis ma keeran . jaa , aga ma, ma näen , et sa võid keeret... ka nii segadusse minna vaat, , vaata , et sa oled . ma saan . saad küll , sa saad peegelpilti . jaa , ma saan keerata jah ja. . Ja sinna mesi , sinna mesi , vaata vasakule , vaata vasakule , vaata vasakule . No, oh, siis... jõudsime esimese huviala juurde , nüüd on vaja Mihkelil minna vaid väga rahulikult , silmnähtajad , väga vaja. rahulikult ning viia sensor sinna peale . välja , välja , välja , välja , välja saad välja ? kas sul lihtsalt vastab ? väga rahulik . kas sa tahad öelda , et me jääme kinni sinna sisse ? oh häda , roheliste kulgur sõitis vette , mis nüüd küll saab ? Nagu mul on väga vedanud , sest Ants ja Jaagup on imesed navigaatorid ning suudavad mind väga hästi juhendada . oleme . kas tahad oma emotsioone jagada ? ma näen , sa <laughs> praegu oled väga me hüppasime ja , ja saates ka nagu rohest sissi võtta , pumm ja me hüppasime mulaste juurde ja kõik ongi , mis nüüd saab ? ma tunnen , et praegu rohelistele on see hüppa . kus see hüppamise nupp on, möödas ja, o, on vaata. Vaata. ? möödas ju kogu jalast . nägid ? vaata . see tantsija ja grup on imesena . punased nüüd , meil läinud seda suurt plaani . ja minu arust siin on näha veekogu . vaata , kohtunike plaanist , nad näevad kunased veel ei tea , et siin on midagi . me oleme möödas väga huvialast . Nad keeravad vaata ja, ja seal nii, ja nii, nad tuleb . me liigume tasa ja targu , aga see viibki tulemusteni . vaata , kui me leidsime ühe huviala ülesse , nüüd ja, selle järgi me, me saamegi vaadata teisi ja siis , kui me loome mingi teise üles siis ja siis me saame teada , kus me just olime . meil läheb väga palju aega , et esimene huviala üles leida , aga kui see on leitud , siis hakkab ülesanne juba üsna kiiresti lahenema planeet pöörleb siiapoole otse , mis tähendab , et põhi on siin mm . -hmm. kui me vaatame siit siia ja vaatame , mis täht seal on , siis see tegelikult meie planeedi suhtes põhikirre , see jääb kirdesse mm . -hmm. Tähendab... sinistes Rudolf domineerib väga selgelt ja ka Aaron saab vahetevahel sõna , aga Mariann on jäänud täitsa tahaplaanile . Nii ja ma olen või. ettevaatlik , et me ei jääks vette yeah. kinni , muidu läheb nagu yeah. väga puhasti . et kui yeah. sa lähed vett , siis ära sisse sõida yeah. . Yeah. ja yeah. Nagu, yeah. nagu eluski , kui sa lähed vett ära sisse hüppad yeah. . ära päästa eh? . keskendub ja siis on teised , kes on kõrval nagu mingi . vaata , et sa nüüd sinna sisse ei sõida . Mariann on ülifokuseeritud oh. . tiimitöö võlud et see on ka , vaata see on nagu tühi jätk , et me peame lihtsalt sirgelt sõitma , et neil teistel seal kõrval nagu teeme midagi no, . aga kui sinna kõrvale käib kogu aeg see , vaata , et sa sisse ei sõida . oh , imeline . ja , aga kui me siit välja ei saa , siis vastame . no , et kui me lihtsalt ei sõida , see on vees ringi ju niisama . üritame igatpidi hooga lauge koha peal , sügava koha pealt , aga me ei saa sealt välja . sõida veel . Nonii . Otto, ja, oli. Läks, olen, oh, alut, <laughs> <laughs> ma olin väga praegu juba tooli ääre peal sellega . see veits korraks nägi välja küll , et no kas käib või ei lähe , ei käi . ja see on , noh , kui sa päriselt teisel planeedil juhid midagi , eks sul on kindlasti mingi viivis vahel , siin on noh , sihuke noh , nii kuidas , mis iganes , sihuke väike arvutimängu viivis , mitte nagu , me ei ole disaininud sisse pikka viidet siia eraldi , aga noh , see ongi see , et ma lükkan , ta ei läinud , nüüd ta läheb , ma võtan ära , aga no siis ta läheb veel edasi , eks ju . et noh , see nagu tundlikkus siin on võimalik nagu saada kätte , kindlasti on teatav sihuke . noh , tunnetuslik erisus , et iga lükkega ikkagi mingi diskreetse sammu läheb , aga , aga nagu nägime just siis on võimalik ka mittesõitav ette . jah , no mul , ma sain ka arvuti peal teha , või noh , selles suhtes tundlikum , et andis rohkem valikuvarianti mulle . mängudes väga halba autojuht , aga joystick'iga saab natukene paremini hakkama . oot , oot , oot , oot , see on , see on mini mägi , see on mini mägi . me peame kindlasti tegema , kas suvi jala kaks on üldse olemas ? jah , see on , siin on vaata , kes suur kraater , selle suur külas , selle järgi saame ka vaadata . pärismaailmas harjutatakse kulgurimissioonidel igat sammu läbi tervaid päevi kuid siin ülesandes pressib võistkondadele takka lisaks ka aeg . näita , ei see on mesi , see on mesi kindlalt . pigem on mesi . mis see tähendab , et harjutatakse läbi e, ? no näiteks marsikulguril oli , oli maa peal kaksikvend , kaksikõde , ma ei tea , kesksoost kaksik , kaksikkulgur . kaksikkulgur . ja , ja noh , et kui sa lähedki noh , siis seal harilikult on see , et sul ei ole nüüd nagu eh, seda inimest , kes istub puldi taga , vähemalt tänasel päeval ei ole . et sa ütledki , sa annad nagu käsud ette mootoritele , et noh , sõidate täpselt nii palju , arvutuste kohaselt see jõuab sinna ja enne kui me nüüd ütleme , et tee , siis me teeme maa peal läbi selle , et meil on mingi näidismaastik . ja ma tean , ma arvan , et kõige nagu parem näide sellest on marsikulguril nüüd mõned aastad tagasi tal , ta kuidagi midagi temast jäi kinni ja siis see pääste manööver oli see , et hüppa , no peaaegu , aga et tal ta kõik need rattad olid eraldi liigendi otsas , siis üks ratas kuidagi tõmmati ja ristipidi nagu lohistati puruks vastu mingit kivi , mis seal oli . see oli ka nagu sihuke , et noh , no vaadates , ma ei mäleta , mis see nagu täpselt probleemi püstitus oli , aga , aga see oli nagu see lahendus , milleni jõuti . ja see oli siis see , millega noh , samamoodi sul on maa peal , sul on see nagu olemas seal mingi , kas see töötaks , näed . paneme siia kivi , ega see maa oma maksab ka mitu miljonit , eks ju . no ja nüüd proovime ja siis nagu rebime seda küljest ära ja katsetame ja , ja , ja siis noh , lõpuks maa peal katsetati ära ja öeldi davai , teeme . saadeti käsud teele , oodati jälle oma vist igatahes mitukümmend minutit , ta teeks ära , tuleks tagasi , kaamera pilt , et kas nüüd õnnestus ja , ja õnnestus . et noh , kui sul on ikkagi , noh , sul on üks võimalus , eks ju . kui sa midagi keerad seal pekki , sa sõidadki selle vette , siis sa nii noh , sorry , maksumaksjad või kes iganes maksis selle missiooni kinni , et tead , no me , me jäime kinni . tsau , ups, ups. , et selles osas , kuna kaalul on kindlasti nendes missioonis rohkem kui raha , et , et kui sa saad sealt infot , siis selle info põhjal sa saad juba teha väga palju uusi asju , planeerida ka uusi missioone . et siis noh , see , need panused on kõrged ja see kõik mõeldakse läbi mitu korda ja proovitakse läbi mitu korda ja võib-olla tehakse pärismaailmas kaksikuga , tehakse kindlasti virtuaalselt kuskil mingis simulatsioonis . arvutatakse läbi mitu erinevat võimalust , mis võib valesti minna . et kõik need sammud tehakse läbi mõeldesin , kui ta ütles , et no , et harjutatakse , siis ma olin okei okay, . Nagu, ja, ja virtuaalselt nagu , et ja harjutabki , et kust ma lähen . jah , ja, ja noh , mingid osad kindlasti ongi ka virtuaalselt ja , ja on asju , mida sa ei saa maa peal testida . näiteks praegu on Marsi peal ka , ma ei tea , kas ta enam aktiivselt lendab , aga läks viimase kulguri koos , läks ka üks droon . lendav droon , mis peab olema võimeline Marsi atmosfääris lendama . ja see on ju täiesti , noh , et kuidas siiski . Mm -hmm. sul on hõredam atmosfäär ja sul on teistsugune gravitatsioon . mis tähendab , et noh , juba su propelleri disain on teistsugune kui see , mis sa teed maa peal . ja , ja see droon lendas edukalt , selle kohta me oleme vist äkki ka kvarki podcast'is , me Matsiga oleme rääkinud , digi... saate vana podcast'i üles otsida . lingime jälle siia alla , tuleb palju linke täna see on seal like'i nupu kõrval on see , kus me saame panna asju , sealt leiate . ja , et seda lähte teha , siis tuleb like vajutada . ei pea <laughs> , aga kui tunnete , et on väärt , siis muidugi vajutage . ja nad testisid seda niimoodi , et noh , neil on suur , siis ütleme vaakumkamber , minu peas on vale öelda , sest minu jaoks vaakum peaks tähendama ikkagi nagu vaakumit , vaakumit , täielikku vaakumit , aga , aga tegelikult ma saan aru , et kalarõhku ka nimetatakse vaakumiks . ühesõnaga kamber , kus siis vähendatakse seda atmosfääri rõhku , et see atmos- või tihedust õigemini , et atmosfääri tihedus klapiks sellele , mis on Marsil ja siis kinnitati talle veel üles tross , mis siis nagu dünaamiliselt sõltuvalt sellest , kuidas ta tõusis ja langes aitas siis seda nagu koormust vähendada , et simuleerida seda siis kohaliku külgetõmbejõudu , planeedi külgetõmbejõudu marsil . ja tehti need asjad , tehti kõik , ilmselt arvutisimulatsioonid arvutuslikult . ja siis insener oli mingi , jaa , töötab , lähme proovime . ja töötas , nagu lendas rohkemgi kui , kui pidi . ja kui on nüüd küsimus , et miks me peaksime saatma drooni sinna , siis noh , esiteks me õpime väga palju selle planeedi atmosfääri kohta juba sellega , kui me siin katsetame neid asju . kas on üldse võimalik , eks ole , lennata ? noh , teine , ma üldse ei hakka rääkima sellest , et see droon peab iga kord maanduma niimoodi , et ta saab uuesti õhku lenda , õhku tõusta . me näeme seda planeeti uuest perspektiivist , ka siin oli meil olukord , eks ole , kus me nägime , et kohtunikud , kes olid nagu kulguri kohal , nägid juba , et seal ees on mingi asi . samal ajal kui kulguri kaamera pealt ei näinud , ehk siis ka selle see ee, droon oli siis nagu kaasas sellel ratastega kulguril . ta , ratastega kulgur maandus , pani drooni maha , hakkas ise sõitma ja nüüd selle kulguri raja planeerimisel kasutati ka siis seda infot , mida saadi selle drooni pealt . aga noh , tegelikult see drooni missioon justkui oli , noh , ta tegelikult oli nagu sihuke , et proovime , kas me saame teha . Ja, ja said ja see andis kindlasti ka palju uut informatsiooni , aga kui , kui see ratastega kulgur läks sinna , et noh , ma võtan proove , proovin leida vett teen analüüse , siis noh , droonil oli see , et teeme drooni , vaatame , kas lendab . ja noh , kõik siis , mis sellega kaasnes , oli lõpuks osutus ka kasulikuks informatsiooniks nii selle enda missiooni planeerimisele kui ka mingite muude järelduste tegemisel selle atmosfääri kohta . kaugemate pinnavormide kohta , mida sa selle kulguri kaamera pealt lihtsalt ei näeks . samamoodi sa ei minna kõrgema pinnavormi peale , kuhu kulguri oleks saanud üles minna . et selles osas väga äge väga äge , ma ei tea , kuidas me jõudsime selle kulgurini , aga no . meil on ka seal kulgurid ah, . jah , ma ei tea , kuidas me jõudsime <laughs> droonini , aga hea , mul nüüd tuli meelde , see katsetatakse läbi palju-palju yeah. . vaatame saadet . no ma liigun ja sinna poole , aga liigun, A, sinna, A, liigun okay, sinna poole , ma ainult nagu ots sisse , sest jah . nägid , nägid , mis siin kaardis oli ? vesi oli , kaks kingast oli see sõitav asi seal oli see . kui no, sa ütled nüüd vesi , siis sa mõtled nagu huviala või kindlasti vesi ma oleks öelnud vesi selle kaadri järgi , sest see liikus , aga see võis ka olla . ülesandes pressib võistkondadele takka lisaks ka aeg . ei , see, vesi, see vesi on vesi , see on vesi kindlalt . jah , siit öeldes ma oleks . see ? jah . vaata seda . no ja see ongi jälle , eks ju see , et noh , et kujuta ette , kui mul oleks droon ma . ma leian seda , et tõst- , tõusin keskel õhku , pumm-pumm-pumm . no okei okay. , ma selles osas kindlasti . ma pean ikkagi minema , eks ju , ja veenduma sensoriga aga ma ju noh , juba orienteerumise mõttes ma saan nii palju parema ülevaate , et see on väga ilus kaader sellest , kuidas noh , nemad lähevad vaatama siin seda huviala kahte ka . siin kahe künka kaugusel on tegelikult veel üks huviala , aga nemad veel ei tea . ma panen nagu otts sisse , sest ja, . aga jah. see ei tundu , see ei tundu ju samasugune , nagu meil enne oli . oleme ekspeditsiooniga jõudnud päris kaugele juba , kuid veel on läbi uurida üks piirkond . see ei ole valmis . kui see läheb roheli jaoks , ma vajutan nuppu , jah , jah , jah . vaata nüüd no. , nendel on viimane sõidame suure tuhinaga vette sisse , kuid nii indikaator ei tööta ja näitab endiselt punast . ei ole asi , äkki on mingi muu vä ? ja nad ei tea nüüd . ja nende missioon on ka vees kinni . oota , aga natuke saab välja jäi vä ? äkki ta peab pinnast läbi olema ? me oleme seal sees su . stopp , lõpetage lahendamine . Nad isegi ei tea , et nad on kinni seal vä ? jah ma arvan , et seal nagu stuudios käis läbi see , et no rohelised jäid kinni , et nad olid piisavalt häälekad sellest , et kõik oli nagu nii hea rohest on midagi pekkis mm. . aga noh , jah , nad ei tea , et kas nüüd nad on veadavalt kinni või mitte . ja ma räägin , kui mina katsetasin , mina sain sealt välja , küll mitte igast küljest . ja ma ei ole kindel , et ma testisin mõlemas siis selles veega huvialas , aga ühest mul oli nagu õnnestus küll saada välja , et vabalt võib ka olla niimoodi , et nende kulguriga on võimalik saada välja nupule vajutades tunnen ennast täiesti kindlalt . tegime kõik korralikult läbi . punased , näib , et teil on vastus käes ja kõik huvialad uuritud . tooge oma lahendus siia meie ette . ja vastuse esitamiseks nad siis märgivad need huvialad kleepsuga , mis on nende arvates vesi . vaata , kui siin sinistel nägime , vaat sinistel on pannud ühe sinise kleepsu siia peale , et nemad on jõudnud selle tuvastada , et see on vesi , me ka nägime , et nad praegu liikusid selle teise suunas mm . -hmm et vaatame , mis on punastel . Te olete . neljandist märgit ära , huvial üks ja huvial kolm . Te kallihinnalise kulguri sõitnud vette kinni . kas me seda enam päästa suudame ? Pole tegelikult nii oluline , sest vastus on õige ja teie olete selle ülesande võitnud . Õnneks jääb punaste tiim kolme liikmena selleks , kuigi on väga kahju sinistest tiimist palju õnne , punased , kindlalt järgmises saates . tundub , et punasele tiimile toob edu just nimelt esialgu ekslemise käigus leitud esimene veekogu ning pärast seda tähekaardi järgi orienteerudes juba leitud ka teised huvialad . sinised , teie ei ole võitnud kumbagi ülesannet ja seega ootab teid duell . meid ootab sama saatus , mis eelmine saade . peame minema lõppmängu ma olen nii pahane , et me ei suutnud seda ülesannet kiiremini ära lahendada . sinised , teie ei võitnud kumbagi üle . ma olin nii valmis lähemalt vaatama ja siis see kadus kõik ära ja . ja ma olen väga rahul selle ülesande , kuidas see välja kukkus , aga siin on ka näha , et laua pealt on ära võetud laserid selleks ajaks , kui failitakse toel anti , noh , et siin on lihtsalt papid ja paberid ja asjad , et et me tegelikult veel ülesannet ei ütle võistlejatele ette . ülesannet ja sellepärast lähete duellivooru , kus selgub tänane väljalangeja . kohtunikega otsustasime , et duellile lähed sina , Mariann . palun astu ette . me saadame Marianni duelli sellepärast , et ta ei pakkunud ülesannete lahendamisel mitte ühtegi enda ideed välja , vaid läks teistega kaasa Rudolph, . Rudolf , kes saab ? mis noh , ometigi ka meeskonnatöös tuleb ka seda teha , kui teiste ideed on head , aga noh , ma saan aru , et kohtunikud pidid valiku tegema ja , ja kuna me noh , lõpuks otsime kõige tugevamat individuaalset inimest , siis , siis teised paraku jäid rohkem silma selles osas . astu Marianni kõrvale . Marianni kõrvale astun ma ise . selge , võta koht sisse . tundsin kahes eelnevas ülesandes , et te teinud kaptenina piisavalt head tööd ja saatsin end duelli . Rudol ja Mariann . nüüd on pandud laserid , vaadake , laserite puhul on üli huvitav see . see sõltub , kus sa seisad , kui hästi sa seda näed ja siis tuleb kaamera siin hästi välja . iga kord , kui kaamera võtab siit nagu risti , noh , siis me näeme hästi õrnalt , et siin on need rohelised triibud . ja iga kord , kui kaamera nagu lähemal selle laseri teljele , siis me näeme nagu üliselgelt , et need on seal . Te leidsite planeedilt vett . no vaata , nüüd on jälle hullult tugevamad , sest kaamera positsioon on teine . edastage kontrolljaamale signaal Has kaks oo . kas olete valmis ? Läks oh, . <laughs> on signaali edastamiseks antud kaks laserkiirt , vahendid laserkiiride kinni katmiseks ja vot selline ASCII tabel sulle ikka meeldib seda aski tabelit lükata meie igale poole . ja , kes siin mõtleb , et te teate iga kord uued asjad ja viskate ära , siis ei . ma ei tea , mingi kolm aastat, aastat . kolm aastat oleme rookinud seda aski tabelit mingi kaheksas erinevas saates . väga hea meel . ja kahes erinevas riigis . jah . see näitab ära , missugune nullide ja ühtede jada vastab mõnele tähemärgile . ja nüüd võistlejad peavadki üles otsima siit , peavad üles otsima siit H . kuskil on kaks , kaks on , kaks on siin , täpselt kaardi servas . ja O . ja suur O siin . Need tuleb üles otsida . suure , me ütlesime selgelt , suur H , sest et noh , siin ei ole , vaatasid , et mul läheb sassi , mul läheb väike H . see on konkreetselt , noh , ma kas ma valin selle . ma ei taha ka sassi või või ? no , et kui laia ma selle esimese teen ? mida , kas need ongi täpselt nii palju nihkes või ? ma olen praegu väga üllatunud . oi , ja samamoodi . okei , ainult üks mm. ja , aga me ütlesime , et peab olema nii , peab olema täpselt mm. . kaks ja O ning need meil edastame . ja nüüd sellest isegi olulisem , mis Aigar rääkis , on see tabel . ja jätan sinna <laughs> esimese asjana vaatan , mis kood vastab , mis tähele ja panen need paberile kirja . kosmoses tuleb infot tõstada väga pikkade distantside taha ja selleks kasutatakse väga täpselt sihitud ja suunatud kommunikatsioonivahendeid . raadioside puhul on selleks suundantennid ning optilise kommunikatsiooni jaoks kasutatakse lasereid . tänu laseri sagedusele saab sinna sisse panna palju rohkem infot ehk info edastuskiirus . vaatame siit siis . mõlemad kiired jõuavad siia , laser jõuab , siis need on üleval . me nimetasime lasereid ja detektoreid D ja C , mis siis inglise keeles on data ja clock . aga me selleni jõuame . ja nüüd siin servas jooksevad kaheksa LED-i . vaatame , nüüd läheb üks , vähemalt vilgub ka . panna . kaheksa LED-i ja selles ASCII tabelis oli ka , et iga sümbol koosneb kaheksast bitist , bit on siis kas null või üks ehk siis kaheksast , nullist või ühest . ja nüüd , kui tuli põleb , siis see tähendab ühte ja kui tuli on kustu , siis see tähendab nulli . ja nüüd sa saad nende laserite kombineerimisel edastada siis seda infot . ja sa näed siin jooksvalt kõrval , et kas sa oled nüüd saadud nulli või ühe . ja see , mis on järgmine , see , mida sa edastad , see siis vilgub , ehk siis praegu see vilgub , see tähendab , et . me ootame , et me selle esimese loeksime ära . jah . palju rohkem infot ehk info edastuskiirus justkui suureneb no, . Mm -hmm. võistleja peab samaaegselt opereerima kahe laseriga õiges mustris . esimese laseriga valib võistleja , kas edastada null või üks . teine laser ütleb vastuvõtjale , kas signaali lugeda või mitte . hakkan siis katsetama , aga pisidetailid jäid märkamata . selle ülesande võti peitub selles , et kui sa saad aru , kuidas töötab taktsignaal ja kuidas töötab andmete signaal ja siis tuleb lihtsalt leida õiged andmed , mida edastada . vaatame infodokumenti ka siis , sest et no see on tegelikult see , millest ülesanne seisneb . ja see on nüüd üks selline hea näide sellest ülesandest , kus me tegime viis korda ümbrust dokumenti . sest , et noh , minu peas oli selge , mida ma tahan öelda selle dokumendiga <laughs> . ja ma kirjutasin selle valmis . ja siis noh , mul on kontoris , ütleme , no ma saan enam-vähem nagu järjest viis inimest läbi käia , kes veel ei tea , mis seal sees on , sest siis nad on ühe korra lugenud ja siis neil on raske neutraalset hinnata . ja siis ma kirjutasin valmis , andsin kellelegi , ma ei tea , mitmed on oma sulle andsin , ma ilmselt andsin sulle ka mingi mulle . mul on tõde Riinu kaudu , Riin oli , ma ei saa midagi aru . selge , no vot , see on juba esimene näide , ma ei saa midagi aru , järelikult oli midagi halvasti . ja , ja need on nagu tihti üliväiksed mingid sõnastused , mis panevad selle rõhu õigesse kohta , et see dokument oleks selgelt ja üheselt mõistetav igale inimesele , kes seda loeb . vahet ei ole , kas ta on minusugune , kes on õppinud ülikoolis viis aastat kuidas sellised asjad võiksid töötada või see on keegi , kes ei ole üldse õppinud reaalteaduste suunal . kes tegeleb igapäevast millegi muuga , ka tema peab saama sellest dokumendist niimoodi aru , et ta on võimeline seda ülesannet lahendama . ja no ma tean , et oh üks , üks asi , mis kindlasti muutus , on see , see joonis siin . et minu jaoks oli oluline selle joonise eesmärk on öelda seda , et see C laser , taktsignaal , inglise keeles clock , sellepärast C . iga kord , kui see muutub nullist üheks . ehk siis , kui mul on ära kaetud laser ja ma võtan käe eest ära , laser jõuab sinna . siis sellel hetkel me vaatame seda teist laserit . kui sellel hetkel seda teist laserit ei jõua detektorisse , siis me kirjutame nulli . kui sellel hetkel on teine äh, sensor siis valgustatud , siis me kirjutame ühe . ehk siis iga kord näete , kui , kui C tõuseb ülesse see on siis null nivoo ja üks nivoo ehk siis madal ja kõrge signaal . iga kord , kui see madal siin hüppab ülesse , siis me oleme siia pannud sinise punktiirjoone . kui ta langeb alla , sellest ei juhtu midagi . ehk siis sellel hetkel , kui ma panen käe ette , ei juhtu midagi . alati , kui ma võtan ära , jõuab laser sinna . see on meie jaoks oluline hetk ja see ei ole nüüd defineeritud , kui kaua ma seda hoian kätt ees või mitte , et siin on näha , et alguses mul esimesed kolm olen joonistanud siia ühepikad , siis tegime pikema pausi , siis lasime pikemalt sellel laseril särada . loeb ainult see hetk , kui see takksignaali laser jõuab sinna detektorisse , need hetked , kui ta läheb ülesse . Läheb ülesse , ülesse , ülesse , ülesse , ülesse . Need on need hetked , kui ma loen , kas teine laser on seal või ei . ehk siis , kui ma tahan saata nulli , siis ma katan D-laseri kinni katan C-laseri kinni . ja siis võtan käe eest ära niimoodi , et C-laser jõuaks sinna . ja siis C-laser vaatab , oo . nüüd on see hetk , kus salvesta . nüüd on see hetk , kus salvesta . loeme , mis teine sensor ütleb . teine sensor ütleb , et valgust ei jõua , järelikult me kirjutame nulli . ja siis me kirjutamegi esimeseks siia . kirjutame nulli . ma olen D-laseri teinud vabaks , seda näitab see , et nüüd valgus jõuab sinna . siis ma katan C-laseri ära ja võtan uuesti C-le eest ära saame jälle , et nüüd on aeg lugeda ja vaatame , et valgus jõuab ka teesse . järelikult me kirjutame siia järgmiseks ühe . nüüd veel on null ja üks ja niimoodi me järjest peame siis neid vahetama , tõkk-tõkk-tõkk-tõkk-tõkk . et jõuaks sinna õige täht . ja kui me näiteks teeme selle süsteemi läbi , mis siia on tehtud , siis me saame null üks , null üks , null null , üks null , mis vastab siis R tähele . sisuliselt ma pean jälgima seda , et ma C-d vabastan õigel hetkel . ja, ja senikaua , kuni mul C on kaetud , ma võin selle D- ja ma võin ka käkerduda selle T-ga siis , kui mul C ei ole kaetud . ma lihtsalt seda nagu . jah , jah , seda vabastamishetke e , ainult seda ühte hetke ma pean jälgima ma hakkasin ütlema , et mis on muudetud , on see , et alguseks ma panin rõhku siin sellele C ja D omavahelisele liikumisele ja ma ei teinud , et siit kokku tuleks mingi üks täht , vaid mul oli alguses siin viis bitti . mis nagu ei tulnud midagi ja siis inimesed olid segaduses , et see on kindlasti üks muudatus , mille me siis viisime sisse veel , mis noh , tagantjärgi vaatasite loogiline ju . seal oli ka see , et mis on laser ja kus on detektor ja, ja . jah oh. , jah , jah , no need sõnastused olid üldse veel A ja O , millega ma ei saanud hakkama alguses , aga aitäh meil on väga hea kollektiiv , väga terased inimesed valmis kaasa mõtlema , isegi kui see ei ole neile tuttav teema . alguses arvan , et ühe märkimiseks pean blokima mõlemat laserit , aga tegelikult pean nad mõlemad avatuna hoidma . ja siin on ka näha , eks ole , see Y täppidega on siis midagi , mis Windowsi operatsioonisüsteemis tuleb ilmselt . ma ei tea , kas kaheksa ühe või kaheksa nulliga , et kuidagi , kui see niimoodi sujuvalt midagi vilgutasid , siis noh , siin on samamoodi näha , et on , Mariannil on kaks tükki neid tulnud , Rudolfil on esimene tulnud ja siis ta järgmistel on midagi muutnud . sinna võis tulla sellist , ütleme , mürainformatsiooni . kas nad kustutada said ka või ? Nad oli... kustutada ei saanud , tähendab , said küll , tegelikult kui sa edastad nagu kustutuskombinatsiooni äh, <laughs> . jah sa... , jah ja, , kui sa edastad selle , siis sa saad ära kustutada , ta kustutab küll millegipärast siin rohkem kui ühe iga kord . mis on , kas siis meie nagu koodi implementatsiooni viga või, või , see vastabki sellisele , siis äh, ASCII Käsu. kood vastabki sellisele jah , käsule . et ma ei tea , aga me ei nõudnud neilt kustamist , me ütlesime , et noh , mis iganes tuleb , me tahame lihtsalt näha järjestikku suurt H-d , kahte ja suurt O-d . et kui nüüd siia kumbalgi tekib suur H , kaks ja O järgi , siis me loeme selle vastuse õigeks . selle ülesande juures on väga oluline süveneda etteantud skeemidesse ja mitte hakata kohe kiirelt rapsima . näib , et Rudolf on pihta saanud , mida teha tuleb . ja nüüd väga rahulikult ja kindla käega . suur H . neid laserkiiri . kaks , kaks , kaks oh. , kaks , stopp , lõpetage lahendamine . Rudolf , sa vajutasid nuppu . pilk ekraanile ütleb , et seal on täpselt S2O . seega võit on sinu . palju õnne , oled kindlalt raketi pardal , jätkad saates loomulikult on tore , et ma sain duellist edasi , aga me ei oleks pidanud üldse seal duellis olema ja see on ikkagi minu süü . Mariann , kahjuks lõppes sinu lend siin . aitäh sulle , tegid vägeva võistluse . saatuslikuks saavad pisidetailid . eluks sobilik planeet on leitud , nüüd on aeg lennata uute väljakutsete suunas . Ah. Oh. järgmisel korral tuleb välja otsida piletid ja sättida samm kontserdile . Rudolf , kas sa ikka harjutad metronoomiga kodus või ? iga päev ? see töötab nii hästi . see , kas lauljat on kuulda ja pillid püsivad rütmis , sõltub juba raketlastest . ma olen siit juba nii palju kogemusi saanud ja nii palju lahedaid sõpru juurde . täiesti uskumatu tulevikus tahan jätkata teadusalal ja motiveerida ka teisi noori . kes on neljateistkümnenda hooaja võistlejad ? saa rakettlastega lähemalt tuttavaks ja otsi lisainfot võistluse kohta Rakett kuuskümmend üheksa kodulehelt ja sotsiaalmeediast . Nonii . sinna lõppu , et järgmisel korral tuleb välja otsida piletid ja, ja sättida sammud kontsertimaja suunas . järgmine kord on Eesti Laul . nii et sättige sammud kontserdimaja suunas . Tondiraba jääallis vist , kui ma ei eksi . nii et ja Tartust on üksjagu minna . aga mine tea , äkki oleme kohal . ja pärast seda tuleb jälle rakett tagasi . jälle on kontsert , küll siis raketisaalis . aga kui sa oled kurb , et järgmisel nädalal äh, sa ei saa vaadata Rakett , kust te, huu, puhul, ja, äh, sa saadet . siis sul on võimalik pühapäeval ikkagi vaadata Take Offi . et äh, päris ilma ei pea jääma . ja äh, , siinsamal kanalil , kui sa , kui sul on iga kord keeruline , ma tean , minu vanematel näiteks on , et äh, oh, oh , te tegite jälle seda , et tule näita meile või pane ja noh , ma vahel saadan linke , siis selle vastu on väga lihtne , lihtne lahendus . Youtube , see , kus sa praegu oled , kui sa seda vaatad . kui sa ei ole siia sisse loginud , siis kaalu seda ja kui sa oled siia sisse loginud , siis seal all on sihuke punane kiri , subscribe . kui sul on eestikeelne Youtube , siis on telli . ja kui sa vajutad seda , siis iga kord , kui tuleb see take-off'i või raketivideo , mida sa tahad vaadata , siis see hüppab sul Youtube'i avalehele sinna kohe ette ja kui sa veel tahad , et sulle tuleks eraldi teavitus selle kohta , seal on sihuke kellukene , seda võid ka vajutada . ja , ja siis tuleb ilmselt telefoniga teavitus , et oh, tuli uus saade või kohe algab . et kui sa ei teadnud , et niimoodi saab teha , no siis nüüd tead ja saad minna vajutada . ja kõik need asjad , millest me täna rääkisime , et leiad alt infost seal like nuppu kõrval . klika lahtise , kui vaja rohkem . vaata , otsi ülesse , uudista , ole uudishimulik . ja meie sotsiaalmeediast saad ka alati teada , kui tuleb uus episood jälle või midagi muud toredat . vot , nii et püsige uudishimulikud ja küsige , miks ?